Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Itu je lah. Ha, tak kewenangan lah yo awak. Ha, hati-hati je awak. Jan sampai lapik inyo. Ya, jan sampai kito balapik inyo. Ha, untuak kalanjutannyo, marilah kito ambiak acara puncak kito. Ha, kito kok sambuang lah namonyo. Dulu di Sarako sambuang piti kayu lah, lalu manyambuang. Kini untuak sambuangnyo, ha, baiklah. Ha, kito, apo pangana kito lai? Ha, kito sato pangana kito, dak ado ka rumah, ka rumah ka nan lain lai doh. Ha, patuik-patuik kito namonyo iyo mandanga ambiak hikmah-hikmah tu. Nah, ha, kalau memang, ha, kito minta dengan sagalo hormat sampai salasai. Ndak buliah pulang dulu doh, sorang-sorang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratin mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Baiklah, pado malam kini, kito manyambuang, yaitunyo pangajian kito yang taputuih lah duo kali partemuan. Yaitunyo nan partamo dulu, bagian partamo, yaitunyo di Salodako. Kemudian bagian yang kaduo di Masjid Raya, di Masjid Nurus Sakinah. Ah, kini bagian tigo namonyo. Jadi, basambung-sambuang kaji awak, Mak, sampai Nabi pulang mambaok sumbayang. Jadi, kito ndak diterekan kaset ka balakang, cuman kito lansuang sajo nyo, Mak-mak jo Apak-apak. Mudah-mudahan malam kini tamaik Asro dan Mi'raj dibaco, dan kito katam jo doa beko. Patago selo, nyalangan mato, nyariangan talingo, tinggaan masalah dunia dulu, ibu bapak-bapak, kito fokus mandanga, yaitunyo Asro dan Mi'raj. Ti sasuai awak tu? Ah, ko lah Mi'raj lai, Mak-mak. Pamandangan 17 lah kito kacang. Parantian nan limo parantian lah kito kaji, kini kito mi'raj. Patang ko ama-ama jo apak-apak wakatu di Masjid Nurul Sakinah, kalau ambo ndak salah, Nabi Muhammad lah tibo di langik nan partamo. Iyo ndak? Diketoknyo pintu di malaikat Jibril, tong, tong, tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato penjaga langit. "Siapa itu?" "Ana Jibril." "Ambo Jibril." "Dengan siapa?" "Ma'a Muhammad," dengan Nabi Muhammad. Mandangakan Nabi Muhammad tu, ibu bapak, tasasaklah panjago langik mambukaan pintu. Naiak Nabi ka langik yang partamo. Tibo di langik nan partamo ko, ama-ama jo apak-apak, nampak dek Nabi Adam urang tuo nan sangaik tuo. Pungguang lah balau, ama-ama jo apak-apak, duduak bajuntai di ateh kursi. Cuman urang tuo ko, ama-ama jo apak-apak, malengahnyo ka suok, galaknyo badarai. Malengahnyo ka kida, aia mato jatuah badarai. Itu jo karajo urang tuo ko nyo, ama-ama, laki ari kiamaik tibo. Sahinggonyo ama-ama jo apak-apak, Nabi batanyo ka Jibril, "Oh, malaikat Jibril, sia lo ko? Ka suoknyo galak badarai, ka kida aia mato jo badabuak-dabuak." Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, ikolah nenek moyang kito. Ko Nabi Adam ko mah." "Tu baa makonyo galak ka suok manangih ka kida, wahai Jibril?" Nan kato malaikat Jibril, "Kalau nyo galak ka suok, nampak dinyo anak cucunyo sadang baibadaik. Nampak di Nabi Adam anak cucunyo di ateh dunia ko, zikir basamo, mandanga ceramah, mambaco Quran, basidakah, mamperingati Maulid Nabi, batandiang mambaco Al-Quran. Ah, sahinggonyo Nabi Adam ko galaknyo mancari anak cucunyo, asiak dek baibadaik." Ah, malam kini ko ama-ama galak badarai Nabi Adam ko. Ditaropongnyo ka bawah mano. Deh, anak cucu den dipati kayu deh. Walaupun gaek nan tasanda di suduik, mako akuak sanang jo ati den mancaliak. Hanyo mandanga Nabi, carito Nabi Isra dan Mi'raj, ah, sanang ati Nabi. Ah, malengah ka kida. Nampak anak cucu di Nabi Adam ko sadang maampiang-ampiang domino, mangocok karateh koa, mamagi karateh remi, mabuak, main ganjo, mangicuah, mancilok, maliang kabau tangah malam. Durian urang diintainyo, mamak jo apak-apak, urang takalok, durian diakuinyo. Ah, sahinggo manangihlah Nabi Adam macam deh, cucu deh lai. Dek ula ka paruik, bialah punyo urang nan elok eh. Ah, ndak takana iduik ka mati, ndak tabayang akhirat baa lai isuak. Sahinggonyo manangihlah Nabi Adam mancaliak anak cucunyo yang asiak dalam mambuek doso. Ado lo mamak jo apak-apak pandapat, kalau ka suok Nabi Adam ko galak, nampak anak cucunyo basanang ati dalam sarugo. Bapakaian sutra, minum air madu, batang air madu, batang air susu, batang air tuak, bebas mamak jo apak-apak, aneka warna, sagalo macam nikmat, sahinggonyo anak cucu bagadang ati dalam sarugo. Galak badarai Nabi mancaliak deh, sanang ati den. Anak cucu den iyo manikmati apo nan nyo kakok salamo iduik di ateh dunia. Ndak rapek aka den, Mak. Sanang ati indak kama dibacokan. Dek malin indak tabacokan, dek tukang indak talukihkan. Sanang bana dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Ah, mancaliak ka kida Nabi Adam ko, Mak, nampak anak cucu diazab dalam narako. Kapalonyo dilakak jo kayu, jo basi angek. Ado nan paruiknyo sagadang Gunuang Marapi, Mak. Malatui kalualah ula kalo sipasan dalam paruiknyo. Ado nan rambuiknyo digantuang ka ateh mamak jo apak-apak, dilakak jo basi angek. Ado nan muncuangnyo diantak jo basi sirah mamak jo apak-apak. Sagalo macam azab nampak dek Nabi Adam, anak cucunyo dalam narako. Sahinggonyo Nabi Adam ko manangih, "Dek, anak cucu den sabana ibo den mancaliak. Dek gara-gara awak den makan buah khuldi dulu, kok ndak den makanlah buah khuldi dalam sarugo anak cucu den kasadoe. Pi baa lah magak e, dek mampaturuikkan awak jo napasu, talangga jo pantangan, sahinggonyo anak cucu tabawok sansaro dibueknyo." Apolah karajo Nabi Adam ko, Mak? Ka suoknyo galak badarai, ka kidanyo manangih, aia mato jatuah-jatuah ka bawah. Tingga langik patamo, Mak. Ngengeng, tau. Ha. Tibo di langik nan kaduo. Di langik nan kaduo diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Man anta? Siapa Anda?" "Ana Jibril." "Man ma'aka? Dengan siapa Anda?" "Ana ma'a Muhammad." "Ambo bersama Muhammad." Mandangakan Muhammad tu, Mak, dibukak lo pintu langik ko dek panjago langik nan kaduo. Lansuang naiak ka ateh mamak jo apak-apak, di sinan basuolah Nabi Muhammad ko jo Nabi Isa Yahya. Nabi Isa ko, mamak, takalonyo ka dibunuah, inyo diangkek oleh Allah Subhanahu wa Taala, disalamatkan, yaitunyo dibaoklah ka langik nan kaduo. Nabi Isa ko kan ka dibunuah dek urang kapia dulu. Sahinggonyo ditukalah Nabi Isa ko di kalangan urang itu sandiri. Bantuak samo bana, pas miripnyo mamak jo apak-apak, ditukalah inyo. Nabi Isa ko diangkek ka langik nan kaduo, urang kaum urang kafir ko lah yang ditangkok, Mak. Sahinggonyo dianggap itulah Nabi Isa. Disalibnyo ibu apak-apak, sampai kini tu mah nan keceknyo Tuhan inyo. Ha, Nabi Isa ko di langik nan kaduo babanua kini ko. Bisuaknyo akan turun ka ateh dunia ko. Bilo turunnyo? Untuak ka mambunuah Dajjal. Bisuak Dajjal tu akan muncul, Bu. Bilo Dajjal tu kaluanyo, manuruik kitab ambo baco, setelah Hajuj dan Makjuj lapeh. Hajuj dan Makjuj tu, ibu apak, dikuruang dek Rajo Zulkarnain di dalam lembah, ibu-ibu apak-apak, dengan timbago basi. Sahinggonyo Hajuj dan Makjuj ko, ibu apaknyo pengen kalua dari kurungan. Dari sanjo, amak-amak jo apak-apak, nyo lubanglah basi baja ko, Bu. Nyo bor jo. Dari sanjo nyo bakarajo tu. Beko manjalang subuah masuak 4.30, mamak, kuok mulai baapi-api. Wah. Baru ko takuak kuok. Jadi, amak-amak jo apak-apak, dek saking takantuaknyo jo Makjuj ko, subuah masuaknyo takalok gadang. Inyo tasintak, dindiang yang dibornyo ko, ibu apak, batauik baliak. Baa bantuaknyo nan partamo takah tu baliak. Sahinggonyo mamak tu gisa lo mangiriak baliaknyo ka kalua dari sinan. Itu jo karajonyo sapanjang masonyo, mamak jo apak-apak. Dari pagi nyo manggisa, mangiriak, malubang supayo dapek kalua, manjalang ka subuah nyo takalok. Inyo talang takalok, ibu apak, nan dindiang ko data lo baliak. Sampai kini takah tu jo karajonyo. Sia nan ka malapehnyo, ibu apak-apak, adalah Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, tu nan lah nan ka malapeh bisuak. Apabilonyo lapeh, mamak jo apak-apak, mangabuik larinyo dari Gunuang Tanyikik ko ka bawah, ibu apak-apak. Hanyo 1000 sagalo makanan manusia di ateh dunia ko. Lai ado juo makanan awak nak ka dibunuahnyo lo. Awak ko, ko sadang basiang padi gai, mamak, di sawah, dipabia dicaliak sajo. Ko sadang monian duit gai, mereko mamak jo apak-apak, nan awak indak ka digaduah-gaduah doh. Tapi makanan awak nan ka diabihkan dek Ajuj dan Majuj. Baa caronyo mamak nyo maambiak makanan, ibu apak-apak? Kok durian bukan buah durian nan dimakannyo. Tapi baa, dibongkanyo batang durian ko, mamak jo apak-apak, bui. Sajak durek dicucui, sampai ka pucuak ilang ka dalam paruik. Bara ka kalitaknyo Ajuj Majuj ko, mamak jo apak-apak. Ko batang pisang takah tu lo. Dibongkanyo batang pisang, rau! Bau, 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 bau. Hilang sampai ka pucuak. Ha. Bara kalitaknyo Haji Maji tu, mamak jo apak-apak. Takatu lo si korondong, takatu lo macang, takatu lo padi. Padi awak di sawah dibongkainyo, sadonyo takakonnyo ka muncuangnyo, sajak jo uriknyo abih. Saluruah dunia tu, amak-amak jo apak-apak, indak di Indonesia sajo. Lai ado jo makanan ado di ateh dunia ko, ah, nyo sapu abih sadonyo di Haji Majid ko. Ah, sainggonyo manusia, amak-amak jo apak-apak, kelaparan lai. Sabulan 2 bulan barangkali dek karano durian ndak ado lai, padi ndak ado lai, pisang ndak ado lai, sainggo manusia ko lah kelaparan. Dalam awak mati kelaparan, ibu-ibu, apak-apak, baru turun Dajjal. Manga karajo Dajjal ko, ibu apak? Maumbuak-umbuak awak nan sadang litak. Awak paui mangariok, mangalang-galang awak, mangaruang makalitakan. Raso ka tabang nyawo dari tubuah mamak dek manangguang litak. Ah, baru Dajjal ko tibo, ibu apak. Dajjal ko bara tingginyo. Tagaknyo di lauik nan paliang dalam, ibu apak, indak tabanam mato kakinyo. Ah, bara ka garangnyo doh, mamak. Matonyo ciek tantang kaniang. Ha, jadi nan Dajjal tu, ibu apak, kini nyo mamandangi dunia ko, ibu apak, tantang nagari Palestina. Nyo takaikonyo matonyo ka Palestina nyo, ibu apak-apak, dek Dajjal ko. Bilo turunnyo Dajjal ko, ibu apak, apobilo Palestina tampek Masjid Aqsa kini tu, ibu apak-apak, alah hijau di sinan bumi Allah. Ha, baru bisa nyo mainjakkan kaki di sinan. Selagi gersang iyo, ibu apak, inyo ndak akan bisa turun doh. Ah, sainggonyo mato Dajjal mangalotot, ibu apak, ka daerah Palestina. Nyo caliak taruih, bilo lah ka ijaunyo Palestina ko. Dek urang Yahudi, amak-amak jo apak-apak, nyo Tuhannyo adalah Dajjal, nyo bueklah Dajjal ko baa ka capek turun ka permukaan bumi. Sainggonyo Palestina tu, amak-amak jo apak-apak, nyo tanami tanaman supayo nak ijau. Baribu hektar lawenyo, amak-amak jo apak-apak, ditanamlah rumpuik dek urang Yahudi. Ah, tujuannyo, kalau lah ijau Palestina tu, Dajjal akan turun mamijakkan kaki di sinan. Namonyo karajo Tuhan Allah ko ndak bisa awak ka manandingi, amak-amak jo apak-apak. Setelah hijau Palestina tu ditanami dek urang Yahudi, amak-amak jo apak-apak, ah, tibo jo api mambaka rumpuik tu nyo. Antah dari ma api datang mambakarnyo, ndak talarai api tu, amak-amak jo apak-apak. Sainggonyo lah gersang lah baliak. Sampai kini takah tu jo karajo urang tu nyo. Ha, lah tapanggang nyo tanam rumpuik baliak. Lah tapanggang nyo tanam rumpuik baliak. Tujuannyo supayo Dajjal ko capek turun mamijak kaki di sinan. Ha, itulah karajonyo, mamak. Ha, jadi Dajjal ko bisuak, urang yang basuo jo Dajjal tu adalah samalang-malang umaik. Ha, samalang-malang untuang urang nan basuo jo Dajjal. Ha, jadi, baa, mamak? Ha, nan Dajjal ko nanti di saat awak kelaparan tu, inyo datang maumbuak awak. Ha, lai amuah ambo agiah makanan. Awak litak tu amuah awak. Ha, cuman yo, nan kini ko, narako di tangan suok ambo, sarugo di tangan kida ambo. Dibaliakannyo amak-amak jo apak-apak. Nan biasonyo sarugo di suok, nan narako di kida. Kini dibaliakan ibu jo apak-apak. Ako nan Dajjal karajonyo mambaliakkan fakta karajo ibu apak. Ah, Dajjal tu, kalau nan sabananyo Dajjal tu memang iyo alun turun lai. Tapi nan hakiki Dajjal tu, ibu apak, kini ko lah bermunculan. Sia nan Dajjal tu? Ulama su. Apo yang dikatokan ulama su? Ulama yang jahat. Ulama yang jahek, mamak jo apak-apak, agamo sabagai ladang ibadah dinyo. Ayaik dijua pabaliannyo, ibu apak, untuak maisi kantong sasakunyo. Umaik nan banyak ko baa untuak mampakayo dirinyo dinyo. Ako ulama jahek ko, mamak. Ah, iko yang dikhawatirkan Nabi, akan datang masa kepada umatku nanti. Dan masa itu yang sangat aku takuti, yaitunyo munculnyo Dajjal. Siapo Dajjal itu, nan kato sahabat? Yaitunyo ulama su, yaitunyo ulama-ulama yang jahat. Ha, kini lah banyak mamak jo apak-apak, ulama nan jahek ko. Inyo agamo ko bukan untuak ka manolong agamo Allah, dinyo ndak doh. Baa urang ka mangaji, baa urang nak tantu di pangajian, bukan itu tujuan nan sabananyo. Tapi baa ekonominyo tagak, Baa pitih nan ka banyak masuak, baa rumah nan ka tabuek dinyo, baa sawah nan ka tabali, baa taranak ka batukuak, baa oto nan ka batuka. A pangananyo umaik ko sabagai untuak ladang dinyo, untuak mampakayo badannyo, amak-amak jo apak-apak. A ko nan Dajjal, ibu-ibu, apak-apak. Kini lah banyak nampak di bawah tu, ibu-ibu, apak-apak, lah sambuah. Kuniang ai dek kunik, lamak karano santan, kuaik sapik karano jari. Malahan ado ibu apak kadang-kadang kok bacaramah ko pasang tarifnyo. Kalau ambo bacaramah, wah, amplop ambo 3 juta amuahnyo. Kurang 3 juta, ndak usah ambo panggia. Itu amak-amak jo apak-apak bukan manolong agamo Allah awak namonyo lai. Padahal Allah mangatokan, "In tansurullah yansurkum." Tolonglah agama Allah, kamu akan ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tolonglah agamaku, nan kato Allah, akan kuselesaikan masalahmu. Apo problem awak, apo permasalahan awak, akan diselesaikan oleh Allah kalau kito tolong agamo Allah. Tapi bukan untuak ladang. Iyo, Mak? Ha, jadi nan ulama, nan Dajjal tu nan sabana adalah ulama-ulama yang jahat. Nabi mangatokan, "Akan datang masa nanti pada umatku, yang pada masa itu, yang berbicara, yang berkoar-koar di atas meja di dalam masjid adalah para-para munafik, orang-orang munafik yang labelnya ulama, tapi nan isinyo munafik gadang." Apo lai ibu, apak-apak, amak-amak? Ibu, ba, kareh namo ngaji? Ba, alai ambo manyampaiannyo, Mak. Ado amak nan ka berang, beranglah, ndak paralu bagi ambo doh. Lah, baliak kito ka pokok kaji, kito mirek, Mak. Jan malelengah, Mak. Ko kaji nan sabana jo, kalau mirek ko nan iyo-iyo jo kaji ko. Tingga langik nan partamo, nan kaduo, taruih Nabi ka langik nan katigo. Ngeng, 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 tak. Tibo di langik nan katigo, diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Man anta?" Siapa Anda? "Ana Jibril." "Man ma'aka?" Dengan siapa Anda? "Ana ma'a Muhammad." Saya ini bersama dengan Muhammad. Mandangaan Muhammad tu, Mak, panjago langik nan katigo ko tasasak mambuka. Dibuka langik nan katigo pintunyo dek malaikat, naiak Nabi ka langik nan katigo. Di langik nan katigo, amak-amak jo apak-apak, basuolah Nabi jo Nabi nan paliang gagah. Sia Nabi paliang gagah, Mak? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf. Ruponyo Nabi Yusuf ko tamanuangnyo di langik nan katigo. Sabana gagah, Mak. Nabi Yusuf ko dek kagagahnyo, Mak, sainggonyo urang padusi apobilo mancaliak Nabi Yusuf ko, ndak sadar dirinyo doh. Ilangnyo pangananyo, ndak tantu badannyo antah di ma. Sainggonyo luko tangan kanai pisau, amak-amak jo apak-apak, ndak taraso sakik katiko mancaliak wajah Nabi Yusuf. Cuman Nabi Yusuf ko, ibu apak, kalau bacaliak dalam kitab sejarah Nabi, Nabi Yusuf ko nyo baradiak kakak kan 12 urang tu. Yo. Nan sorang amak-amak, yaitunyo ndak saayah sainduak doh, Bunyamin. Saayah sainduak, yo. Nan Bunyamin ko saayah sainduak. Nan 11 lai tu balain induaknyo. Jadi, amak-amak jo apak-apak, nan Nabi Yusuf ko, maso-maso keteknyo, nyo pernah bermimpi. Mimpinyo, "Inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin." Mimpinyo, Mak, nyo mancaliak bulan jo matoari dan 12 bintang yang sujuik ka inyo. Dan mimpinyo iko, amak-amak jo apak-apak, dilaporkan ka ayahandanyo. "Ayahanda, iyo, malam tadi ambo bamimpi." "A mimpi angkau, wahai Yusuf?" "Ambo mancaliak bulan jo matoari dan 12 bintang sujuik ka ambo kasadonyo." Nan kato ayahnyo Nabi Yakub, Mak. Nabi Yusuf ko ayahnyo kan Nabi Yakub. "Wahai Yusuf, mamana, Yah? Nan mimpi angkau tu jan dicaritoan ka dunsanak angkau dah. Jan dicarito lo ka kakak-kakak dah. Baa bantuak Ayah Anda? Yo, kalau angkau caritokan beko, inyo akan bingik ka angkau. Sabab nan kakak-kakak angkau tu ndak sanang jo angkau taruih isuak. Indak, Ayah Anda, ambo ka caritoan doh. Akhianyo, amak-amak jo apak-apak, Nabi Yusuf ko makin gadang, makin gadang, kakak-kakaknyo lah makin sakik ati ka inyo. Baa mangko sakik ati kakaknyo ko, amak-amak jo apak-apak, Nabi Yakub ko tatuntuang kasiah sayang kabake Nabi Yusuf. 12 anak awak, tapi Nabi Yusuf ko yang sangaik disayangi. Sahinggonyo dek sayangnyo tatuntuang kabake Nabi Yusuf, kakak nan 10 urang, amak-amak jo apak-apak, ndak sanang ati doh. Rapeklah kakaknyo nan 10 urang ko, Mak. Baa di kito dek ko. Ayah awak ko sajak si Yusuf ko ado, inyo ndak paduli amek jo awak tu. Yusuf tu nan dibaco-baco, awak nan dikana-kana, iko ayah ndak adil tu. Tu baa caronyo? Ancak Yusuf ko kito ilangan di mato ayah. Tu baa caro, eh? Dibunuah. Dibunuah, baa caro mambunuah laki ayah, baa caro mambunuah? Beko caro, ah. Awak minta izin ka ayah. Kok ka dibunuah, kok ka dicampakan, ko, ah. Pailah kakak Nabi Yusuf ko manamui ayahandanyo Nabi Yakub. "Oh, ayahanda, iyo, dek kami taragak bamain-main jo adiak kami, ayah." "Kama bamain?" "Yo, pokoknyo bamain ko kama-kama bagai," nan kato Nabi Yakub, dek. "Kalian beko dek asyik bamain, adiak ndak takana. Dek asyik bamain, adiak antah jatuah bagai, kan ndak tantu doh kalian doh, takuik ayah malapeh." "Oh, indak, ayah. Kami sayang bana ka Yusuf, Mak. Masa iyo ka kami sio-siokan adiak kami?" Akhirnyo, Mak, diizinkanlah ibu-ibu apak-apak dek ayahandanyo. Dibaoklah Nabi Yusuf ko dek kakaknyo nan 10 urang, Mak. Nan Bunyamin ndak pai doh. Tibolah di gurun pasir. Ado sumua sangaik dalamnyo, Mak. Dibukak baju Nabi Yusuf ko, dicampakan ka dalam sumua. Bara ka ajaibnyo, amak-amak jo apak-apak, kakak dek Nabi Yusuf, Mak. Basa 30 meter dalamnyo sumua, amak-amak, di gurun pasir. Diamuang ka dalam. Alah tibo dalam sumua tu, Mak, diambiak do batu gadang caliak ka diangkok. Cuman, amak-amak jo apak-apak, ado lo kakaknyo Nabi Yusuf ko nan atinyo saparo-saparo. Nah, sayang lai, tapi takuik dek kawan, dek saudara nan lain. Alah, Mak, pangah jo diampok lai, inyo lah mati tu lah, Mak. Tibo dalam sumua, tacaguik paja, Mak. Ndak diampok lai batu, lah mati paja dalam, ah. Kironyo iyo mah ndak jadi diampok jo batu tu. Nabi Yusuf ko disalamatkan dek malaikat Jibril. Kata, takalonyo dicampakkan sumua tu, amak-amak jo apak-apak, di ateh awang-awang Nabi Yusuf ko baru batu lah marapuang dari dalam aia, kato amak-amak jo apak-apak. Ditanai Nabi Yusuf ko dek malaikat Jibril, ibu apak, sahinggo nyo tibo dalam sumua tu talatak di ateh batu. Tapi namonyo awak ketek baru tu cameh jo awak. An sumua 30 meter kato urang nan kalua caro lewat. Lah siko kubua dari konye. Dicibo yo mangabai-mangabai, balambuik jatuah ka bawah. Dicibo yo mamanjek-manjek, tasialia bajatuah ka bawah baliak. Ha, nan kakaknyo nan 10 urang ko, amak-amak jo apak-apak, nyo buek sandiwara lai. Ditangkonyo kijang sikua, Mak, kambiang sikua, diambiak darah baju Nabi Yusuf ko, digalimang jo darah. Iko dikeceknyo ka ayahnyo. "Dek ayah, iyo juo kecek ayah jadinyo. Kami diasiak bamain lah, adiak kami Yusuf lah dimakan dek serigala. Oh ayah oi, maaf kami ya, adiak kami yo sabana sayang kami ka inyo. Inyo gagah saulah yo pulo, tapi baa magah eh. Sadang asiak bamain kami ayanda, tibo serigala manerkamnyo, sahinggo nyo mati, ko bajunyo ayanda bakubang darah." Nabi Yakub, mamak jo apak-apak, curiganyo. A yang dicurigai dek Nabi Yakub, Nan baju Nabi Yusuf ko ndak ado cabiak. Hanyo bakubang darah sajonyo. Ndak ado kuyak, ndak ado ge baa-baa baju. Tapikia jadi renungan dek Nabi Yakub. Kok dimakan serigala anak den, tantu cabiak bajunyo. Nan baju rancak jo. Lah mulai ati badatuih, ko lah dikicuah awak dek anak-anak awak. Nabi Yakub sajak ari itu, ibu apak, ndak talalokan matonyo lai. Manangih siang jo malam, patang jo pagi, Nabi Yusuf nan dikananyo. Anyo yakin, sayakin-yakinnyo anaknyo ndak mati doh. Tapi antah di ma anak kini, amak-amak, sainggonyo Nabi Yakub ko ndak baranti manangih siang malam. Sainggonyo mato Nabi Yakub ko lah putiah dek manangih. Sampai butonyo, amak-amak jo apak-apak, dek karano manangih mamikian Nabi Yusuf. Atu kasiahnyo Nabi Yakub ko kabake anaknyo Nabi Yusuf ko, ibu apak-apak. Ah, Nabi Yusuf ko baa lai. Tu lah manuang lah sungai sorang. Ah, caro lai ka kalua ndak bisa. Ko makan, ah, nan ka dimakan, ko minum lah, aia banyak. Ciek ka manyosoh jo aianyo. Ko makanan bah, batu dikuih tu mungkin dah. Namonyo Allah Maha Malindungi, amak-amak jo apak-apak. Ado jo jalan itu nan lah untuak manyalamaik Nabi Yusuf ko. Ah, sadang Nabi Yusuf ko dalam sumua tu duduak bamanuang-manuang, lalulah urang padagang, amak-amak jo apak-apak. Urang musafir. Tibo tantang sumua tu, auih sangaik. Aso tapanggang rakuang dek kaausan. Ha, diambiak tia embe, diagiah tali. Ha, ditakakkuan ka dalam sumua. Nanik ka rami. Digang kateh mamak jo apak-apak. Parik lai. Aia saembe tak sabaik ko bana lai. Oi, gua. Lah talua ayuang tambah nak goyang. Lah bampik main jigang ka tembak. Kiro lah tibo di muncuang sungo urang kironyo. Alah wang gagah amak nan basagayuang jo embe. Tamanuang lah musafir, sialah manusia iko. Sarancak ko anak dicampakan ka dalam sumua. Mujua awak auih tibo siko. Akolah manyalamaikannyo Nabi Yusuf ko mamak. Urang musafir lalu auih tantang tibo di sinan. Ha, bagayuiklah Nabi Yusuf ko jo embe urang ko mamak. Ah, itulah pado adaiknyo inyo salamaik. Akienyo baleh mamak, ruponyo kakaknyo nan 10 ko dapek kaba lo nyo Nabi Yusuf ko disalamaikkan urang. Ah, dek karano disalamaikkan, nyo pacu lo mamak ka situ di kakak-kakaknyo ko. Ha, nan keceknyo, ko adiak kami mah. Akienyo mak dijua lo lah Nabi Yusuf ko dek kakak-kakaknyo ko mak. Bara dijua mak, hanyo duo pasang tarompa. Ah, bara ka murah rago mak. Urang duo pasang tarompa ragonyo. Ako nasib Nabi Yusuf ko, ibu bapak-bapak. Akienyo baa lai. Ah, dalam pado itu, lalu lo lah mamak jo apak-apak Perdana Menteri. Katamil Aziz namonyo dengan istrinyo Zulaikha. Ah, mancaliak Nabi Yusuf ko gagah, nan Katamil Aziz ko ndak punyo keturunan, lah sakian lamo iduik barumah tanggo, ndak dapek anak doh. Akienyo mak, Nabi Yusuf ko dibaoklah dek menteri ko. Dibaoklah ka rumahnyo mak. Digadanganlah Nabi Yusuf ko dek menteri ko dengan istri yang tercinta. Akienyo Nabi Yusuf ko iyolah sanang di rumah batingkek. Walaupun awak dicampakan di adiak, di kakak-kakak ka sumua yang sangaik dalam, tapi sansara mambawa nikmat. Kini awak tingga jo urang kayo marindah. Bara kayonyo mak, Katamil Aziz tu ndak ado tandingan kekayaannyo di maso itu doh. Umah batingkek tigo, piti banyak, arato sambuah, ameh balampih-lampih, cuman ndak ado buah hati balahan jantuang. Ko mak Nabi Yusuf ibu apak yang sabagai anaknyo. Digadangan jo kasih sayang, dididik jo kasih sayang, sampai Nabi Yusuf ko tumbuah dewasa, tingga di rumah Katamil Aziz ko. Ah, dek karano lah dewasa mamak, Zulaikha, awak ndak punyo anak sajak dahulu sampai kini. Akienyo dahulu dianggap anak kanduang mak, kini batuka pangananyo. Ah, pangananyo Zulaikha ko, ah, lah kanai ati lo kabake Nabi Yusuf. Baa ka lai, laki lai ado, tapi kanai ati lo kabake Nabi Yusuf. Baa ka indak, Mak, patang pagi siang jo malam bagaua taruih jo Nabi Yusuf. Nampak dicaliak satiok sabanta, gagah Nabi Yusuf ko ndak ado katandiangannyo. Sainggonyo Zulaikha ko lah jatuah ati. Dalam kitab mancaliak, Mak, kitab Tafsir Jalalain atau kitab Jamal, masuaklah hati Zulaikha ko ka hati Yusuf. Dan masuak pulolah hati Yusuf ka dalam hati Zulaikha. Ruponyo, Mak, Nabi Yusuf Zulaikha ko samo-samo kanai kaduonyo. Ndak tapuak sabalah lo kiro doh, Pak. Ha, dalam kitab kan nyo, masuaklah hati Zulaikha ka dalam karuang-karuang hati Nabi Yusuf. Masuaklah hati Nabi Yusuf ka dalam karuang-karuang hati Zulaikha. Sainggonyo urang baduo ko, Mak, lah dimabuak asmara. Namonyo urang samo-samo cinta ka dipangaleh, Mak. Pada satu hari, nan suami Zulaikha ko sadang rapek negara. Tinggalah baduo rumah, Mak. Jadi, nan Zulaikha ko ibu apak, inyo lah salah niatnyo. Sainggonyo dalam kitab dicaliak, ndak carito ambo, ndak palamak ota gitu doh. Bakaja-kajalah Nabi Yusuf ko jo Zulaikha di tangah rumah baduo. Nabi Yusuf ko namuah. Dek indak ado umi, ambo takuik jo tu nah lah. Kalau itu karajo ka ambo kako, di narako tampek ambo bisuak, nanti angan ambo doh umi. Ndak baa doh Yusuf, awak baduo je nye. Apak sadang tak di rumah. Memang, wahai umi, ayanda sadang tak di rumah. Kito baduo di ateh rumah ko. Cuman Allah ndak bisa kito kicuah doh. Allah Maha Melihat. Di baliak papan, di baliak batu yang sangaik itam, bahkan di dalam basi yang sangaik taba, kito akan dicaliak di tu nah lah, wahai umi. Anak pikia nah taruih, Suf. Ilo yo lai. Nabi Yusuf ko ndak yo amuah doh, Mak. Dek karano ndak namuah, Nabi Yusuf ko nyo lari sajo tu rumah ko, Mak. Dikaja taruih, lari dikaja, lari dikaja. Kejar-kejaran bakato urang. Akhianyo, Mak, Nabi Yusuf ko tibo di pintu gadang. Ka mambukak pintu gadang, Nabi Yusuf ibu apak dirangkua dek Zulaikha dari balakang. Rat! Cabiak bajunyo, kuyak, Mak. Baju kuyak ibu apak, laki pulang. Mangabolah ka Tami Aziz. Oi, manga karajo kalian ko? Iko karajo kalian ko, ya? Aden ndak rumah tantaha karajo. Agau yang lah salasai ko rupiah. Aden laki kau, kau kicuah. Wang sui, sajak nini wang den gadang di rumah den, den anggap wang nan kanduang den. Kini sapaningga den bini den nan kajuan. Marabo mamak laki Zulaikha ko. Dalamnyo marabo tu mamak adolah bayi sadang arek manyusu, mangecek. Wai, kato Mi Aziz, jan mangabo-ngabo ajo. Jan sumbarang tuduah jo, nan ma ko nan salah di antaro urang baduo ko. Nan kini, kalau cabiak baju Yusuf dari balakang, mangko salahlah Zulaikha, mangko batualah Nabi Yusuf. Seandainyo baju Yusuf ko cabiak dari muko, mangko salahlah Zulaikha, mangko batualah Yusuf. Dicaliak dek Tami Aziz ko, mak, baju yo Nabi Yusuf ko takaruyak di balakang. Otomatis iyo bini awak nan gata. Bini dah salasai. Sapaningga den nan antah karajo e. Akhirnyo mak baa lai. Ma nan ka ditenggang lai, nan ciek bini, nan ciek anak angkek. Ibaraik mamakan buah simalakamo kecek urang kampuang. Dimakan apak mati, tak dimakan induak berpulang ka rahmatullah. Baa ka lai mamak. Aib-aib awak juo. Ibaraik manapuak aia di dulang mah, ditapuak muko awak juo nan ka basah. Baa ka lai. Disembunyikanlah mamak jo apak-apak. Cuman kaba barita di kampuang, bara panah pandai manungkui, nan barang nan busuak kan tabaun juo. Ibaraik manungkui dagiang jo daun taleh. Akhirnyo mak tabaun juo kasudahannyo. Tahu urang kampuang. Sainggonyo dicimeh lah Zulaikha ko kampuang. Oh, Zulaikha di. Awak rancak kayo manindak, amuah kanai ati ka nan angkek, nan bautak kau mah Zulaikha. Bagai macam lo lah cimie urang kampuang ko Zulekha ko, Mak, ndak tahan lo ati Zulekha ko, bilang. Akhirnyo, Mamak, pado suatu hari, Zulekha ko dek lah kanai cimooh, kanai caci di urang kampuang, diundangnyo lah masarakaik ko ka rumahnyo, Mak. Bara banyaknyo urang padusi ko diundang dek Zulekha ka rumahnyo, baratuih. Itu dipiliah nan cantik-cantik sajo tu nyo. Nan buruak ndak masuak etongan. Ponten limo, ponten ampek ndak dietong tu doh. Nan diundang ponten tujuah ka ateh. Salapan jo 10 je nyo. Nan rancak-rancak bintang-bintang jo di nagarinyo, Mamak, itu nan diimbau ka rumah Zulekha. Diagiah makan sakanyang paruik, Mamak jo apak-apak, lah sudah makan beko, diagiah lo snack pancuci muluik bak kato urang kini. Di halaman, ha, marapalam ciek sorang. Alah marapalam, Mak, diagiah lo pisau ciek sorang. Ha, lah sadang marapalam, urang padusi nan rancak-rancak ko tadi. Ha, nan kato Zulekha kabake Nabi Yusuf, "Wahai Nabi Yusuf." "Iyo, Umi." "Bajalanlah dari rumah, taruih ka janjang, taruih ka halaman." Bajalanlah Nabi Yusuf ko, Mak, dari rumahnyo manuju janjang tanggo. Satantang janjang tanggo Nabi Yusuf ko baru, urang padusi nan baratuih ko malatang ngango muncuang. Wah! Tangango gadang urang padusi ko mancaliak Nabi Yusuf, Mamak jo Apak-apak. Ha! Aku ndak urang doh, ko malaikat ko mah. Anak marapalam basarik jo Mamak jo Apak-apak. Ndak marapalam nan disariknyo doh. Lah tangannyo nan putuih-putuih. Tunjuaknyo nan cabiak. Ampunyo nan luko. Indak taraso dinyo sakik doh. Dek saking gagahnyo Nabi Yusuf. Ha, ko ndak urang ko Zulekha ko, malaikat ko mah. Di sinanlah Zulekha ko malapeh kato ka urang banyak. Atulah kalian surang-surang. Ota nan bagadang dek kalian surang, munapiak kalian nan banyak, katonyo. Pandai mangecek den. Pandai maino mancaci den, baru sakali kalian mancaliak Nabi Yusuf baru. Lah takalupak tangan kalian masiang-masiang, ndak tantu kalian doh. Wa kukunun lah den. Tiok ari den mancaliaknyo di kau. Patang, pagi, siang, malam, satiok datiak den mancaliaknyo. Di mati den ndak ka kanai dek kalian. Baru manaku urang padusi banyak. Iyo, Mak Zulekha, hebat Zulekha. Kami baru sakali mancaliaknyo, putuih tunjuak, ndak taraso dek kami sakik. Nyo kami sudah ko ndak cito-cito dek Zulekha. Urang kampuang banyak takah itu. Nyo maotanyo labiah santiangnyo, kok tibo inyo ndak lo, atau salamennyo dah. Kok maota bi santiang sorang-sorang. Ako tibo nari nyo tabi dek ibu apak tangga sarawai. Ha, tu banyak urang kampuang ko ibu apak-apak. Sajak dahulu lah bantuak itu kajadian. Anu sabananyo apo hakikinyo mak hikmah itu ambiak. Masalah nan bantuak iko ibu apak, ndak paralu awak di kampuang ko sok-sok suci, sok-sok munapiak dah. Kok nyampang di badan awak, antah baa ko lah kajadian. Iyo ndak? Nah, tu mah urang banyak ko manaku ni. Jadi kato isi jadi di dekak. Tulah kalian. Sakali mancaliak lah takah itu kukunun lah den. Ading ge matan aianyo, ading ge matan nasinyo. Bahkan wakatu ketek den mandian bagainyo, den cucian bajunyo. Lah ganangnyo dewasa, abah lu nak kakanai ati den di kalian. Iyo mah jadi kak, patuik, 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 kecek. Alah, bubar urang banyak kali mamak. Akhirnyo Nabi Yusuf ko, nyo takuik ibu apak pisang babuah duo kali. Takuiknyo akan terjadi ibu apo yang telah nyo rasokan. Daripado nyo tingga jo ibundanyo, induak angkeknyo Zulekha, bialah mamak jo apak-apak berpisah. Baa bapisahnyo, inyo masuak ka pinjaro bapisah dengan Zulekha. Bialah inyo manrekam dalam pinjaro daripado awak satingga jo induak angkek. Sampai mamak jo apak-apak Nabi Yusuf ko masuak pinjaro. Ah, itulah kiro-kiro. Ah, dulu teknisnyo, caro-caronyo mangkonyo masuak pinjaro. Pokoknyo nyo uni pinjaro daripado nyo koko, ah, lah caronyo, eh. Ah, jadi mamak jo apak-apak, sajak bapisah Zulekha jo Nabi Yusuf, nan Zulekha ko ndak baiak doh lai. Dima duduak sinan bamanuang. Nasi dimakan dak lamak, aia diminum dak sajuak. Manga jo mak Nabi Yusuf nan dikanai. Sainggonyo ndak lamak makan, sainggonyo patah salero nan Zulekha ko, Mak, sampai suaminyo maninggal dunia. Mati laki awak bansaik lo. Akhirnyo rumah batingkek tajua, mamak jo apak-apak. Zulekha ko makin ari makin lamo makin buruak. Sainggonyo amak-amak mangalupeh kulik Zulekha ko manahan rindu kabake Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ibu apak dalam pinjaro, sabantanyo sudah tu nyo kaluanyo manjadi rajo lai. Di Mesir Nabi Yusuf ko manjadi rajo lai. Tapi kalau itu putih cerito mah. Manjadi raja di Mesir Nabi Yusuf ko, mamak jo apak-apak. Jadi baa lai. Nabi Yusuf ko lai takana Zulekha ko dinyo. Nan Zulekha lai takana lo Nabi Yusuf. Pada suatu hari, Zulekha ko lah buruak, lah bungkuak, kulik lah mangalupeh, lah karimuik, lah baa bantuaknyo kiro-kiro tu, Mak. Pada suatu hari, Nabi Yusuf ko pengen berkelana atau menggembara kaliling-kaliling kampuang. Dibawa prajurit, "Prajurit, yo! Ari tu kito pai malala deh. Bawa kudo, bawa makanan, kito kaliling-kaliling kampuang. Awak mancaliak rakyat awak. Ado ko anak rakyat awak mandarita bansaik bagai, ndak tasilau dek awak, kito habiskan ari gak sahari untuak jalan-jalan." "Oke, Tuan Raja." Mulai barangkek. Capek jalan carito, amak-amak jo apak-apak. Nabi Yusuf ko pakaian rajo. Kebetulan ibu-ibu apak-apak lewat di rumah Zulekha, di pondok Zulekha tingga. Jadi nan Zulekha ko nyo kan ndak tingga di rumah nyo batingkek lai. Nyo lah bansaik, awak lah buruak, kulik lah mangalupeh. Rumah lah tajua, harato ndak ado, tingga lah di pinggir-pinggir kampuang, di pondok buruak lai. Baa lo lah ka nasib Zulekha ko, mamak. Tangguang bansaik deh. Mujua yo mamak bo, Mak. Walaupun lah gaek nah, tingga di rumah ancak, minantu ado, cucu ado, anak ado, nampak juo lah urang kampuang. Lai ado juo dunsanak tampek baiyo, Zulekha ndak ado lai. Yo sampurno malarat Zulekha ko, mamak. Dalamnyo malarat takabua manuang dalam pondok buruak sorang. Alah ka iduik di den tu baya. Kok laki lah mati, anak nan disayangi antah dima-dima kini, awak jatuah cinto lo ka inyo, baalah karak ko ye. Eh, tu nah lah, kok ka mode ko yo bantu ambo nye, ambiak lah angok ambo lai, lah bosan ambo iduik. Sadang mamano-mano takah tu, mak, Nabi Yusuf lalu di lua. Yang kebetulan prajurit main-main bao Nabi Yusuf. "Tuan Raja, Nabi Yusuf!" Mandangan Nabi Yusuf tu, mamak, balasi dah Zulekha. Raso. Kancang datak jantuang. Ko punyo awak dibaco urang. Ha. Ruponyo walaupun lah gaek lah, mak, raso cinto kareh juo. Aduh, yo guru ni kecil lah, mamak. Alah gaek ko, ah. Oh. Kadang lah gaek ko, nak babayo lo lai. Bara banyaknyo urang gaek, mak, nan balaki. Bara banyaknyo urang gaek nan babini. Jadi kecek Nabi raso cinto ko awak lah gaek. Nah, kini kan banyak nan munapiak. Ha, den, ha, den, ado calah. Dan den pikia nasi masuak paruik di den nyo. Ha, umua den lah gaek, jan barani-barani mangecek takah tu, babayia utang beko. Hanyo biaso-biaso soalnyo. Bara banyaknyo mamak nan baco nan merek jo ka tampek kampuang lah mano. Adek Muna tu tadi lah. Nak malaki, nak malaki dia lah. Panek dia malaki ko. Manyusahkan awak sana banyaknyo. Beko pulangnyo kali tanaan, kali abuah aia, baju nan kali cuci, sarawa nan kali sasah. Mamalak tah, cawak tambik awak pi mangaji deh. Pati awak ka camangan ceramah deh, adi ka mauruinyo. Ha, kira-kira lah. Kironyo mamak jo apak-apak nan tailak lo akinyo cinto tu lai. Kuang, makonyo awak biaso-biaso sajolah. Jan awak pernah mangecek-mangecek. Ha, dek ulah awak mangecek ko lah mamak jo apak-apak, kadang sinan lo uji-uji dia tu lah. Yo bana mah? Banyak ka mangecek ka mamak sana le mah. Akhirnyo, bah, bakecek urang mamak jo apak-apak nah. Sia urang yang mangecek, pasti akan tajadi di badan dirinyo. Mangecek tu mamburuakan, manjelekkan, manjatuahkan hargo diri urang, picayolah, akan tibo di badannyo nanti, lamo jo lambek. Itulah hukum alam tu, mamak jo apak-apak. Kurma tu. Ado contohnyo mah ko. Angan carito ko nan bakecek ka ma. Ndak usah awak banyak-banyak kecek untuak ka mamburu-buruan. Akhirnyo, tibo di badan awak. Tu nan lakonyo maha mandanga. Tu nan lako maha maliek, ibu bapak. Kalau tujuan ati awak tu untuak iyo manjatuahan mamburuan, akan tibo di badan diri awak. Iyo ndak, Mak? Iyo, Bu? Iyo. Ko indak, lu mah mangecek. Ah, kito balian ka kaji balian. Nabi Yusuf ko tadi, mamak jo apak-apak, dek karano prajurit maimbau Nabi Yusuf, "Tuan Raja Yusuf!" Zulekha ko tasirok darah. Dek karano darah tasirok, pailah Zulekha ko kalua. Dicaliaknyo di lua, mak, baratuih prajurit banyak. Bakudo, baunto, sagalo macam. Ruponyo di barisan paling depan, ibu bapak, Nabi Yusuf ko di muko. Diimbau dek Zulekha, "Oi, Raja Mesir, Nabi Yusuf, awak lah batungkek, lah itam buruak, mangalupeh kulik ko, mak, mak. Alah malawo bareko pinggangnyo, ah. Ai, Tuan Rajo, urang nan paliang kayo di nagari Mesir, rajo iyo pulo. Lai takana jo ambo, lai." Tamano Nabi Yusuf? Ya, wai lah, ya. Paniang ni bapikia. Ya lah, ya. Dia dalam buah mana? Ada jawab Nabi Yusuf. Oh, anduang. Yo lah lupo ambo, dek banyak manaruah ragu, dek lah lamo ambo lah lupo, ndak takana dek ambo di sia ko anduang. Oh, Yusuf, wahai Tuan Rajo nagari Mesir, angkau urang kayo kini. Ambo ko adalah seorang wanita yang pernah membesarkan anda wakatu dulu. Manangan mambesa tu, mak, tasirok darah Nabi Yusuf. Astagfirullah. Induak awak, mak. Iduik je kironyo amak Zulekha ko deh. Kama lah lamo ko. Tamanuang Nabi Yusuf ko magagai, mak. Baa mangko antoan nian, wahai Tuan Rajo. Yo lah lupo kacang jo kulik. Dulu kalau ndak di ambo, antah baa nasib angkau, Tuan Rajo. Walaupun ambo buruak kini bansaik takai ko, tapi ambo pernah membesarkan, mengasihi dan menyayangimu, wahai Nabi Yusuf. Nan kini ndak usah bapikia panjang. Ndak usah carito banyak-banyak. Ambo cuman batanyo sajonyo, wahai Tuan Rajo. Tolong angkau jawab sejujur-jujurnya. Dari hati yang paling kecil sampai taluncuak di ujuang lidah. Iyo, tolong angkau jawab pertanyaan ambo. A nan ka batanyoan, wahai Umi. Wahai Amak, kecek kini, eh. Yo mah, induak angkek mah. Ha. Pertanyaannyo, Mak Zulekha ko wakatu itu, katonyo lah gaek tu, ha. Wahai Tuan Raja Nabi Yusuf, adakah anda mencintai saya? Lah gaek cinta yo lah. Alah, ranggai dah tiruntuang ko. Iyo, alah mangalupi kulik lah bungkuak pungguang lah kalua main gigi sadonyo. Cinta je baru nak dipakaruan. Wah, lai. Di siko ko yo lah binguang Nabi Yusuf manjawab mah. Kadiuan antah kaindahan bedo. Maka lai. Kalau manuang Nabi Yusuf ko, rancak den iyo tu indak lah. Ko diyo ko, alamai tu ka den bawa lah nuang ko. Oh, tungkek, kai. Akhirnyo, mak, pertimbangan Nabi Yusuf ko dalam tamanuang tu banyak. Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, Nabi Yusuf ko jaso nan indak tangan, nan indak katalupoan. Bakato urang Minangkabau, nasi sarimah nan dimakan, pitih sakupang ka balanjo, sadonyo adalah jaso. Antah pabilo ka tabaleh, nah, ko nan tabayang dek Nabi Yusuf. Kalau ndak di Zulekha, wah, mungkin talah jadi sia awak kini. Aja so mak takana. Kio balai. Bayuan. Wahai Zulaikha, ambo pun mencintai angkau. Allah, Allah. Seorang rajo dan seorang urang gaek bungkuak. Ah, nan kato Nabi Yusuf, "Prajurit, yo! Tolong injek anduang ko ka ateh kudo den." Kama den ko, Tuan Rajo? Den bao ka istana, inyo calon bini den ko. Wah, Allah. Bana ka digalan cimie lah nyo, mah. Bagai macam muncuang urang Mesir katiko itu tu. Yo, samo lo kampuangnyo. Baa rajo awak tu. Bakasiak camato ndak? Kecek lo camato ndak bakasiak bagai. Kayo ndak wajar doh, Mamak. Awak rajo alun pernah lo babini lai lo. Bujang. Nabi Yusuf ko wakatu tu bujang, alun punyo bini lai lo. Nyo gagah, kayo, rajo, nabi, alun pernah babini lai. Samantaro nan dipiliahnyo anduang lampiang ka mati. Lah bungkuak, lah mangalupeh kuliknyo. Diperintahkan prajurit, "Tolong angkat orang perempuan ini ke atas kudaku dan aku bawa ke istana. Inyo ka jadi calon bini ambo." Patah hati prajurit tu. Ah, rajo nan tahai. Sancak ko inyo ang gaek dipiliah. Tuan Rajo, iyo sabana ko. Iyo, banyak itu kalian, den pakuak kalian lai ko, ah. Ah, iyo, kato. Ah, bawa ka istana. Tibo di istana, Zulaikha ko ditandani. Nyo ka nikah jo Nabi Yusuf, ah. Ah, istri raja, mamak, baru tu hebohnyo Mesir. Yo balah bakicau muncuang urang kampuang. Ado mangecekan Nabi Yusuf ko lah kanai. Alah kanai bacakak. Iyo. Akan kini iyo dari sini mah, deh. Nah, kini manga batota jo mah, biaso je, yo. Nan tajadi kini lah tajadi isuak mah. Aku nyeboh lah tu. Cubo bayangan, Nabi Yusuf manusia yang paliang gagah di muko dunia ko, Pak. Rajo iyo lo, urang kayo marindak iyo juo. Nabi iyo lo mah, urang gaek buruak nan dipiliahnyo. Akhirnyo kini ko lah kanai, Pak. Jan kanai. Oh, lah ado iman kini. Iko lah kanai dukun ko. Iyo, baleh mati tu kanai pangan, kalau nan raso ado tu kanai pangan. Awak alai. Ha. Jadi, Mamak, kalau kito tahu je carito Nabi Yusuf ko, asa tanang je gaya tu. Tanang je, ndak ado gaya bebo. Cubo, Mak, nan tajadi kini ko lah tajadi sisuak. Iyo, Mak? Kalau manuruik logika awak, lai ka mungkin jo patik tu? Lai ka mungkin jo patik tu? Surang rajo gagah, Mak, ka manikah jo urang gaek bungkuak tangga gigi kasadonyo, kuliknyo lah mangulupek. Ha? Ah, kan kena kecewa, kan nak patik doh. Ah, tu. Alah, kanai ko mah. Masa yo? Memang takah tu isi punjiang masyarakat Mesir tu, mamak jo apak-apak. Kiba lai capek jan carito, Mak. Nabi Yusuf dilewakannyo ka urang banyak. Saudara-saudara, gadang indak diimbau gala, ketek indak disabuik namo. Bahwasonyo ari itu basamo-samo datang ka istana untuak manyaksikan pernikahan saya dengan seorang wanita yang bernama Zulaikha. Ah, nan tu dah, baik Zulaikha, ya, ni. Ah, jadi mamak capek jalan carito. Ah, bisuak ka nikah, Mak. Bisuak ka nikahnyo, Wak. Malam kini Zulaikha lah maratok-ratok dalam kamar. Baiak bacamin. Niko bantuak den nak ka jadi bini rajo den, weh. Lai sadar tu Zulaikha tu nyo, Mak. Awak lah gaek. Urang mudo bujang. Ko bini kaduo ke awak jadi juo lah. Ko bini patamo lo. Anak kue juo, Mak. Akhirnyo baru rabuak mato di deka tu. Pai dagai mato, eh. A nan didagai ni matonyo, Mak, nyo tabayang Nabi Yusuf. Deh, baralah ka malu Nabi Yusuf di awak. Deh, gara-gara awak, Nabi Yusuf seorang rajo, baralah ka malunyo di mato urang banyak. Jadi, no Julekha ko nangih lo sorang dalam biliak, Mak. Nyo ibo lo maagak-agak Nabi Yusuf. Kok iyo, kok awak iyo sanang ati. Kok angek ati laki mudo, Mak. Iyo. Iyo, lu urang nan ka sanang ati laki mudo gagah iyo lo. Ka sanang awak iyo lai, tapi Nabi Yusuf baa lo tikiro perasaannyo. Akhirnyo, Mak, dalam bacamin tu mandoa ka Allah lai. Ya Allah, ya Tuhan, mode ko bana iduik nan ambo tampuah, ya Allah. Bisuak ambo ka basandiang jo rajo nan paliang gagah di ateh dunia ko, nyo nabi pulo lai, ya Allah. Ambo patuik-patuik badan ambo dalam camin, ndak mungkin rasonyo doh, ya Allah. Ndak ka mungkin ambo nikah jo surang rajo yang sabagitu gagah, ambo lah gaek, ambo lah buruak. Ya Allah, ya Tuhan, kini ati ambo lah pueh. Nan ati ambo lah sanang, ambo lah pueh, ambo lah mandanga sapatah kato dari Nabi Yusuf. Ah, katonyo, inyo lai mancintai ambonyo, ya Allah. Alah pueh ati ambo. Ya Allah, ya Tuhan, kalau indak ka Angkau rubah bantuak ambo pado malam kini doh, ya Allah, bialah Angkau ambiak angok ambo kini. Ndak tega ambo Nabi Yusuf ko basandiang bisuak ambo gaek bantuak iko doh. Inyo rajo bujang, ya Allah. Kalau ndak ka batuka bantuak ambo doh, ya Allah, ambillah nyawaku pada malam ini, ya Allah. Aku tak sanggup, aku tak kuat bersandiang dengan seorang ganteng, ya Allah. Aku doanyo tangah malam tu, Mak. Ruponyo Allah Maha Pangasih, Maha Panyayang. Sia nan dipandangnyo dek Allah katiko itu, Mak? Bukan Zulekha ko nan dipandang. Tapi Yusuf. Ati Yusuf ko sangaik hebatnyo. Akhirnyo, Mak, sadatiak, rangsuk gadih dia. Giginyo nan nabi, caliak. Nan tempuik, dak gambuang. Kuliknyo nan karimek mangalupak, licin, Mak. Labiah cantik tu pado wanita baumua 17 taun lai. Ha. Zulekha ko camin. Oh, ko iyo lai patuik ko, yo. Ah, ko cocok Nabi Yusuf ko. Tapi kalau nan sabanta ko ndak cocok lah. Hanyo tanang sajo, Mak. Hanyo nak kalua dalam kamar tu, Mak. Laki ka bisuaknyo nan Zulekha ko nyo basiangnyo dalam kamarnyo. Maminta doa kapado Allah nyo supayo baubah bantuak. Kalau ndak diubah bantuak, bialah diambiak angoknyo. Itu so doanyo nyo, Mak jo Apak, akhirnyo dikabulkan oleh Allah. Ah, pagi-pagi, Nabi Yusuf ko lah duduak bapakaian gagah. Nabi Yusuf ko ndak ado takana jo bini gaek lah. Nyo santai gaeknyo. Baru lah kiro bini den gaek, apo sabanyak kurang mancaliak den bini den gaek, ndak ado kito pikia nyo lah. Ndak ado tapikia Mamak jo Apak. Kironyo Zulekha ko kalua dari kamar, manuju ka tampek pasandiangan, tampek kini kan ado pelaminannyo nah. Ado pelaminan. Ha. Ha, tibo lah anduang ko tadi. Di anduang ko tibo, Mamak tamanuang tu Nabi Yusuf. Ya. Zulekha lah. Iyo, Mamak Nabi Yusuf. Iyo, nah. Alah. Ah, tamanuang dulu kampuang ko Mamak jo Apak, bako batuka di kamar. Jadi gadih, eh. Ah, samalamnyo Mamak jo Apak batukalah. Zulekha ko manjadi wanita yang cantik. Sampai nyo nikah Mamak jo Apak, ah, Zulekha ko dengan Nabi Yusuf. Rancak sangat. Ah, capek jalan carito, dia sudah nikah. Ma, beko nan kopi tu, wak beko di Cadiwan. Wak pakai istirahat. Yo, istirahat. Ah, main soalnya beko istirahat. Tu tamen cerita dulu, sudah nah. Eh, nampak yang boleh? Eh, nampak, Mak? Jadi, ibu bapak-bapak, di malam pertamo, Nabi Yusuf ko ibu bapak tantu marapulai jo anak nago, Mak. Ah, Nabi Yusuf ko ibu bapak-bapak dek karano seorang nabi, Zulekha ko lah bapakaian rancak, tilakuang jilbab padek-padek. Manggaya malam partamo tu, Mak. Nabi Yusuf ko ibu apak, alah manggaya lo. Malam partamo mah namo, eh. Ah, nan Zulekha ko ibu apak-apak, inyo sumbayang sunaik lo malam partamo. Lamo di lapiak sumbayang. Manunggu Zulekha, Nabi Yusuf lah mamanuah, nunggu, ah. Nyo asiak jo sumbayang tunggang-tunggang baliak, eh. Akhianyo dek Nabi Yusuf ko ndak sabati, Mak, diegang Zulekha. Kinto lakuan egang, eh. Weh, lamo na, wah, ceh. Sahinggonyo Mamak tabaliak Zulekha ka balakang. Ah, nan kato Zulekha, "Satu sama permainan." Dulu ambo nan maegang angkau, kini ambo nan pegang lai. Jadi, bapak, apo nan satu samo permainan namo? Dulu Nabi Yusuf nan diangkuik dek Zulekha. Nan kini Zulekha nan diangkuik dek Nabi Yusuf lai. Ah, sampai lamo pergaulan rumah tanggonyo, Mak. Dan ciek tu lo bini Nabi Yusuf ko nyo, indak lo tambahnyo doh, Mak. Ndak ado tukua tambahnyo doh, ciek tu mah jodohnyo Nabi Yusuf nyo. Ako nan jodoh ko mamak jo bapak. Kalau nan ka indak, baa kito ka bausaho. Kalau nan ka iyo tu mah, tu mah modelnyo, Mamak. Kalau ukurannyo nyo Nabi Yusuf tu, Mamak, ka 300 bisa bini tu, Mak. Ka 1000 kan itu tunjuak juo lah, masih lah kau jadi bini den, jadi. Heh. Kau jadi bini den, jadi. Ndak ado lah nan ka namo di rumah, rajo gagah mah. Tapi nan untuang ni ndak ado, jodoh ni ndak ado. Ciek aniang bininyo, atu nan Zulekha tu, Mak. Ndak ado lo bakaturunan dah. Ha, tu ibu bapak-bapak, carito Nabi Yusuf, yaitunyo Nabi Muhammad tibo di langik nan katigo. Tingga langik nan katigo, mangeng, ngeng, ngeng, tak. Ha, tibo di langik nan kaampek. Di langik nan kaampek, mak, Nabi Muhammad basuo jo Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris ko, mamak jo apak-apak, inyo surang nabi yang banyak ibadah. Inyo lo lah nabi, bapak ni ndak model nabi lain nyo. Nan pernah ka sarugo mah wakatu dunia takambang, yang pernah ka narako wakatu dunia takambang. Ako Nabi Idris ko, Bu. Nabi Idris ko bakawan jo malaikat mauik. Sabanyak tu Nabi, mak, Nabi Idris ko nan bakawan jo malaikat mauik nyo. Lo ka padik dah, mak, mak. Aje tu lo. Nabi Idris ko kan asie baibadaik, zikir, sagalo macam. Itu juo karajonyo, mak. Ah, jadi, pada suatu hari Nabi Idris ko pengen beribadah ke hutan belantara, menyendiri-sendiri jauah dari perkalang urang banyak. Malaikat mauik ko pengen manemuinyo. Diriang di balakang dek malaikat mauik. Jarak-jarak 10 meter mah. Cuman nan malaikat mauik Izrail ko ganjia lo. Kalau Nabi Idris ko baranti, baranti lo. Nan mandakek indak namuah. Baranti Nabi Idris, baranti lo. Bajalan Nabi Idris, bajalan jo. Sampai tigo kali diparatian dek Nabi Idris. Sia lah paja ko, eh. Kalau baranti, nyo baranti lo. Kalau bajalan, nyo bajalan lo. Baranti, baranti, sia lah ko. Akhirnyo tanyo, "Oi, saudara! Sia ko? Manga ko? Heran ambo jak tadi, ah. Kalau ambo baranti, angkau baranti lo. Kalau ambo bajalan, angkau bajalan lo. Sia?" Ah, nan kato malaikat ko, "Wahai Nabi Idris, saya ini adalah malaikat maut. Ambo Izrail." "Oh, malaikat Izrail. Ka maambiak angok ambo angkau, wahai malaikat?" "Oh, ndak. Tu baa mangko baiak ambo?" "Ambo pengen bakawan jo angkau, wahai Nabi Idris. Lai buliah ambo bakawan jo angkau?" "Eh, buliah bana lah nyo, masa indak ka buliah?" Akhianyo amak-amak jo apak-apak bakawan bakonco arek lah Nabi Idris ko jo malaikat mauik. Ah, pado manga jo Nabi Idris ko, pai malaikat mauik ko, bang. Baibadaik dinantiannyo. Kami undang, pokoknyo mamak nan malaikat mauik ko mairiang taruih Nabi Idris ko. Ah, pada satu hari, dek karano awak lah dakek mamak jo apak-apak, ah, Nabi Idris ko ado permohonan. Namonyo bakawan tu ado diminta. "Eh, Izrail." "Iyo, Nabi Idris." "Kito kan lah lamo bakawan." "Iyo, lah lamo bana." "Ah, dek karano kito bakawan, ambo ado nan ambo minta ka angkau." "Aduh." Iyo, kalau ado ambo agiah, kok indak tu, ah. Ah, nan mintak ambo mode ko, ambo taragak pai ka narako. Ka narako. Malo buliah Nabi Idris. Dunia nan kiamaik lai. Buliah lah, ampun lah. Bilang tu lah. Di ma ambo kawan, ah. Ambo pengen mancaliak narako. Alah, ganjia aja kawan, ah. Urang takuik ka narako, angko pengen mancaliak. Itu lo nan takana dek ambo. Ndak bisa doh, ari manggalun kiamaik lai. Narako tu bisuak babukak lai kiamaik. Setelah kiamaik baru bukak. Kini buliah lah. Di ma ambo ko? Tolonglah mandoa ka Allah. Mintak katulungan. Tando kito bakawan. Akhirnyo malaporlah malaikat mauik ko kabake Allah. Ya Allah, ya Tuhan, iyo, malaikat mauik. Deh, ambo Angkau Idris. Banyak. Inyo pengen ka narako kecek. Narako tu alun buliah dibukak kini lah. Baa caro tu nah? Agiahlah kandak Nabi Idris tu. Akhirnyo tu nah maizinan. Dek karano diizinkan, nah, tamui Nabi Idris. Oi, Nabi Idris, yo, yo ka narako, yo, yo. Ha. Ambo pengen ka narako. Diangkuik ka narako, Pak. Dicaliak, dibukak pintu narako, Pak. Angkapo api narako masuak. Itam puda. Di pintu narako tu, Mak, basusun tarompa banyak. Anak kato Nabi Idris, "Eh, malaikat Izrail, kamari. Batarompa lo narako ko, yo?" "Iyolah, ni buliah bapakai ko. Cubolah baiyo." Donyo kaki dek Nabi, angek gilo. Ndak takao dek mama jo papa. Akhirnyo dek ndak takao, ndak takao lo lamo-lamo narako lo. "Woi kawan, pamode ko narako ndak takao lamo-lamo. Lah baliak ka dunia lai." Ha, babaliaklah ka dunia mama jo papa. Lah mulo batambah yakin baibadah lai. Nan biasonyo zikir 10, kini 20 lai. Samakin dipatagok ibadaik dek karano nyo lah mancaliak gejolak api narako. Ado lah lamo baibadaik, tak ado kakawan dia. Israel, yo. Deh, ambo pengen ka sarugo. Oh, ndak bisa dah kawan, sarugo tu lah dibukak. Yo, mintak ka tu lah. Akhirnyo, malaikat mauik ko mintak lah ka Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, deh, Nabi Idris ko babagai karajo, eh. Patang ko mintak ka narako, kini mintak sarugo lo lai. Baa caro tu lah, agiah lah kandak, eh." Ha. Akhirnyo mah buliah mintak, bara, "Oi, Nabi Idris, iyo ka sarugo, yo, yo." Ha, kek tu lai. Barangkek ka sarugo, mah. Tibo di sarugo Nabi Idris ko, yo sanang ati. Baru dibuka jo urang mamak jo papak pintu gerbang surga. Onde pamandangan indah, air mancur, sumua yang bagitu dalam, oh, batang aia madu, batang aia susu, batang aia tuak. Oh, tanam-tanaman abih tabaliak sadonyo. Aba tabaliaknyo mah, urek ka ateh, buah ka bawah. Doyan dengan gayuang ah. Ha. Urek ka ateh, buah ka bawah. Ndak paralu manjek, kena mah sambia lalok bisa mangupak durian. Alah, alah, alah. Macam lah kali yo. Sanang atinyo Nabi Idris ko, bapak, yo, bapak. Akhirnyo lah panek bajalan-jalan di taman-taman surga. Ka masuaklah ka maligai surga. Tibo dalam sarugo, mak, bidodari lah mananti no banyak. "Assalamualaikum, wahai Nabi Allah, Nabi Idris, silakan masuk ke dalam surga." Dalam sarugo, caliak dek yo, wah, sarugo. Wah, iyo, iyo. Sikuak surga. Sadang lama-lama, mak, tibolah bidodari mantan aia atau makanan, lah dipupuah dek Nabi Idris ko. Lah pueh mak makan minum dalam sarugo, mancari biliak. Di biliak, masuak biliak ko, malaikat turun buliah. Iyolah, ka biliak sarugo. Dicari biliak sarugo mak, ateh kasua sangaik labuak kasua. Dicibo duduak ateh kasua sendek. Ndeh, labuak eh. Wah, siko bisuak, wah, sanang ati tu. Akhia mak, dicari jam dek malaikat Izrail. Kek mauik. "Woi, Idris, wakatu habis." Ha. Lamo dah bagitu dah lah, bai. Icah, icah ni lah, salah tu lah. Dalam sarugo tu lah suah, Mak. Akhia mamak sasiak-siak tu, ha, kalua. Kalua di sarugo, Mak. Ruponyo Nabi Idris ko tingga tarompa sorang. Tibo di lua, oh alah, kawan. Ambo baliak sarugo dulu. Malo. Tarompa ni tingga. Tapi manyapuik tarompa tingga sabalah ko, Mak, nyo basiantuak dalam sarugo ni. Namo kalua dia lah. Basianiang Nabi di sarugonyo, Mak. Lah tibo diajak dek malaikat maut, "Hei, Idris, pulang awak lai, ka dunia awak lai, ndak buliah lamo-lamo doh, bilang tu nah lah." Ndak, ambo ndak ka kalua lai. Tibo lo malaikat Ridwan, "Wahai Nabi Idris, kalua lai. Kan lah nampak isi sarugo, bah. Kan lah mancubo lai miliak, bah. Kalua lai." Ndak, ndak kalua lai. Tibo lo bidodari batuih banyak manyuruah kalua, ndak namuah Nabi Idris ko kalua, Mak. Nyo basianiang je nyo. Akhirnyo lah tabilo palaknyo malaikat Ridwan. Bidodari lah bingung lah magagai, Mak. Nabi Idris ko ndak amuah kalua dalam sarugo. Oi, Nabi Idris, kalualah lai. Indak ditantu diang. Kayak tie. Akhirnyo Nabi Idris ko, Mak, nyo caramai malaikat nan banyak ko. Bidodari malaikat ko, malaikat dicaramai. Oi, malaikat Ridwan. Wahai bidodari, baa mangko barani kalian mausia den dalam sarugo? Tu tanyo urang ciek. Mangko usia den, a hak kalian mausia den? Ayo, sarugo ko mah, wahai Nabi Idris, ambo kan ambo panjago, eh. Ambo ditugaskan Allah di siko ko. Itam putiah sarugo ko, dek ambo latak ai, nan kato malaikat Ridwan. Ambo yang mangatur, kok kumuah sarugo, ambo yang nyapu, ambo pamujang sarugo ko. Yo berhak ambo mausia angkau siko. Oh, nak masuak itu nan kato. Mantang-mantang ko angkau je untuak manjago sarugo tu, ado nan angkau basusi. Ndak ado carito. Ditantu dek kalian. Ha, ko dek ko. Sarugo ko, Allah sediakan untuak urang nan lah mancibo mati. Tu nan partamo. Nan kaduo, sarugo ko Allah sediakan bagi urang-urang nan lah pernah masuak narako, disapuanyo. Nan katigo, sarugo ko disediakan Allah bagi orang yang beramal soleh. Kato Al-Quran mah, Bismillahirrahmanirrahim. Liyudkhila, badek di ateh dunia. Jadi, nan kini ko hak den dinikmati kini. Abaa nyo kalian ka mausia den dalam sarugo. Pamanuang malaikat Ridwan. Iyo lo mana, eh. Akhirnyo baa lai, Mak? Dek karano ndak tausia Nabi Idris ko mangadu ka Tuhan Allah. Ya Allah, ya Tuhan. Nabi Idris, baa nyo? Inyo angkau izinkan masuak ka sarugo. Tu nyo masuak ka sarugo. Kironyo ndak amuah kalua dek tu lah. Ndak amuah diusia doh. Nan kini, wahai ya Allah, kato malaikat Ridwan, pekerjaan ini aku serahkan kepada Engkau, ya Allah. Ndak pandai ambo mauruih doh lai. Ndak talok di ambo mangecek kabake Nabi Idris lai. Angkaulah yang turun tangan lai, ya Allah. Akhirnyo Allah turun ka sarugo. Tibo sarugo, nan kato Allah kabake Nabi Idris, "Iyo namuah angkau kalua lai, Nabi Idris?" "Indak tu lah." "Paham angkau namuah?" "Tapi angkau mangecek ka ambo." Heh. Kecek Nabi Idris. "Nan kato angkau tu lah, sarugo ko angkau sadiokan untuak urang nan lah malalui mati." Tu nan partamo lah. Nan kaduo, sarugo ko disadiakan bagi urang-urang nan lah disapuah dalam narako, atau nyo lah pernah masuak narako. Nan katigo, itu adalah sarugo ko angkau sadiakan untuak urang nan baiman, urang nan rajin baibadaik, urang nan baramal soleh. Kan cangko mangecek tu ndak? Iyo, Nabi Idris. Tu alai. Ko mati, kalau ambo cubo mah, ambo mintak ka kawan ambo, malaikat mauik mah. Mintak mati ka tu nan ka angkau dulu, angkau agiah ambo mati tu, biar buliah. Sudah tu, ka narako lah bacibo lah ambo. Angek narako tu ambo lah bacibo. Sudah tu, wahai Tuhan Allah, salamo ambo iduik di dunia, sagalo amal baiak lah ambo karajoan. Urang lah ambo angkuik ka surau, urang lah ambo elo ka masajik, lah ambo pakenalkan tu angkau kapado urang banyak. Tu a lai. Pamanuahan tu lah. Yo pandai Nabi tu, ya. Rawaka lai. Cukuik sareknyo. Akhirnyo, mak, nan kato tu lah, iyo, Nabi Idris. Tu batua tu. Apo yang angkau caritoan tantang ko, batua, indak ado salah. Memang sarugo ambo ciptakan untuak urang nan lah mancibo mati, kamudian urang nan lah bacapua di narako, kamudian urang nan baramal taat, baramal soleh, urang mukmin dan mukminat. Memang batua tu, wahai Nabi Idris, cuman ado senek yang alun angkau katahui lai. Bahwasanya, wahai Nabi Idris, sarugo nan lapan pangkek ko alun buliah dinikmati dek siapa saja salain daripada hamba-Ku Muhammad. Ah, Muhammad yang ka manikmati dulu, wahai Nabi Idris. Nah, waang dah. Di siko taumuak ati Nabi Idris. Diadu awak jo Nabi Muhammad. Ko hebatnyo Nabi awak tu mah. Nah, dulu lah dah Nabi tu ko tamanuang sakali. Iyo mamisu. Ruponyo labiah hebat lo Nabi Muhammad pado awak. Mah sarugo lapan pangkek ko alun buliah dimasuaki sia juo lai, sabalun Nabi Muhammad dulu nan ka masuak. Kini baa lai, Mak? Eh, tu nah lah, iyolah malang nasib ambo. Yo, di ateh langik ado langik kiro, eh. Nan kecek ambo, ambo nan hebat, ambo nan santiang. Kironyo labiah hebat lo Nabi Muhammad lai. Angkau sayang ka wakil Nabi Muhammad dibandiang ambo. Ko banyak bana amal ibadaik ambo, tapi labiah sayang angkau ka wakil Nabi Muhammad. Eh, tu nah lah. Kini baitu salah. Kok ndak buliah ambo sarugo nanti nah. Ari kiamaik dunia masih badiri baru. Cuman ambo tu nah lah, ambo yo ndak ka baliak ka dunia lai. Ha, aku lah minta lai. Ambo ndak ka pulang ka dunia lai tu lah. Ambo ndak pingin mamijak dunia lai, lah bosan ambo di dunia tu. Lah ambo lah jenuh ambo mancaliak parangai manusia di muko dunia tu lah. Kok ndak buliah di angkau ambo tingga di sarugo ko indak malah. Cuman ambo ndak iyo ndak ka baliak ka dunia tu. Angkau lataklah ambo, kok di ma nan katuju di angkau, wahai ya Allah, daripado ambo babaliak ka dunia, ambo serahkan kapado angkau, di ma ambo ka balatakan manjalang kiamaik tibo. Nah, kato tu nah lah, wahai Nabi Idris, ambo sangaik sayang lo ka angkau nan sabananyo. Kasiah tatuntuang, sayang talampau, karano angkau banyak amal ibadaik samaso di parmukaan bumi. Nan kini, wahai Nabi Idris, angkau di langik nan kaampek se lah tingga dulu, laki ari kiamaik. Basanang-sanang je lah angkau di langik nan kaampek, laki dunia ko dikiamatkan. Ha, tu mangkonyo Nabi Idris ko mah, tingganyo di langik nan kaampek, laki ari kiamaik tibo. Sudah, ya, lalu? Iya, iya, sudah, ya. Ha. Ya. Ha, itu, nah. Lama. Nah, supayo ndak ilang takantuak nan ka sarabirai. Ha, minum kopi agak saparampek jam dulu. Ha, beko kito sambuang baliak. Eh, suai lah. Baik, samantaro kito tutuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kini, baiklah. Ah, kito ulang baliak acara kito, mirad kito. Ah, oh, malin aja, wah. Heboh nyo, wah. Cubo, heboh tagah, wah. Cubo iyo nak buat kurang pakai. Minta antik pula bala di padang lapai ku. Ha? Iyo, lai basapakai kito tu. Ha. Itu ko malam batu tuluik. Ha. Sababnyo di nagari kan lah dulu kan iyo baetong mah. Awak ka mandoloi padang lapai ko. Inyo hari Rabu, hari Jumaik rapek sidang nagari. Ha, sudah tu. Jadi, padang lapai tu jadi lai tu. Ha, kalau nagari guguak. Kalau padang lapai masuak, ado ko nyo nak batambuah tu ciek lai. Wak sudah batanam lah, tanam baru. Ha, kalau nan tanam nan dulu tu mah tadi dah tabik. Insya Allah. Jadi kalau kito hari Rabu nan ka tibo, mantaro ciek lai. Atau pamberitahuan. Ndak. Lah jadi Saban, ah. Ah, bulan Saban je buat mah. Yo. Yo, Rabu ciek lai. Ah, kan sahari anu baru. Awak ka diziarah kan? Ziarah ka Ulaan. Ka Ulaan. Alah, lah, bulan Saban lah. Sai Saban kat sini. Rabu. Awak kan malam nan siang jako. Dia sahari Saban lah kan dia putar kepada ibu lah. Nah. Ya, awak kan tigo malam di tu lah, pada tolong dia. Iyo, iyo. Ah, iyo, tunggu lah baliak deh. Batu bisa ketek nyawa kan ziarah. Oh, ka Bulaan. Sai timbul tu. Iyo, bulan Saban. Hari Rabu timbulnyo sabulan. Iyo. Awak kan di Bulaan sahari Saban. Iyo, siang. Malamnyo tadi tu. Malamnyo sampai Bahalang, malam kaduonyo ka Lamang, tarakhir ka Maniak. Nah, piano dulunyo kena. Yo, yo, waktu mah. Ah, lu bisa gitu, pembahasan meeting kalau lah di Rabu katigo tu lah, menunggu dulu. Nah, ya, kini dah boleh saja dulu, istilah berak kita itu sama. Nah, lah. Nah. Ah, kalau memang kita minta, kita minta. Lah. Bama sambuang kaji lai. Yo. Yo nampak ambo lai ka? Ai. Jangan dalam takantuak nampak ambo lai ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita simpulkan dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kita simpulkan dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita sambuang kaji kita yang taputuih, yaitunyo Nabi Muhammad lah tibo di langik nan kaampek, bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Tingga langik nan kaampek, Nabi melanjutkan perjalanan. Ngeng, tap. Tibo di langik nan kalimo. Di langik nan kalimo, basuo Nabi Muhammad iyo Nabi Harun. Nabi Harun ko mama jo papa adalah saudara dek Nabi Musa. Nabi Musa gagok, ndak pandai mangecek, kurang lancar berkomunikasi, mangko dilantiklah Nabi Harun ko sabagai juru bicara Nabi Musa. Kok ado pertemuan sagalo macam, Nabi Harun ko lah yang akan berbicara, inyo sabagai jurukam atau juru bicara Nabi Musa. Ndak kito carito ndak, Mak, kalabiahan Nabi Harun. Nah, tingga langik nan kalimo, ngeng, tap. Tibo di langik nan kaanam. Di langik nan kaanam, basuo Nabi kito jo Nabi Musa. Nabi Musa urang bagak, lawannyo paliang barek. Sia lawan Nabi Musa ko, Mak, nan iyo-iyo sajo. Nan partamo Firaun, nan kaduo Korun, nan katigo Haman. Jadi, manusia nan tigo urang ko sangaik babahayo, Mak. Kalau nan Korun, konco palangkin dek Nabi Musa. Salapiak sakatiduran, sailia samudiak, barek sapikua ringan sajinjiang. Samo-samo mandarita susah. Jadi, nan ka urun ko ama-ama jo apak-apak, wakatunyo bakawan jo Nabi Musa, dek ndak tahan manangguang bansaik. Ruponyo manusia ko kadang-kadang ndak saba dek bansaik. Akhirnyo baa lai dimintak kabake Nabi Musa. "Wahai Musa, yo, angkau kan dakek jo Tuhan Allah. Tu baa, tolong doaan ambo ka Tuhan Allah, supayo ambo jadi urang kayo." Eh, jan lai. Bisuak ko kayo kawan beko lupo kacang jo kulik. Biasonyo urang kayo ko banyak nan ongeh, banyak nan sombong. Ha, daripado cilako, bialah iduik maniko sajo. Ah, indak, ambo ko kayo lah ambo bisuak, wahai kawan. Ambo ka ambo bangun musajik, ambo tolong anak yatim, ambo sayangi urang bansaik, ambo kaluaan zakaik ambo. Ah, ndak ado ambo nan ka lupo jo diri doh. Yo bana tu? Yo. Ha, jadi baa lah. Diagiah ilmu dek Nabi Musa mah ilmu zat kimia. Akhirnyo amak-amak dek karano kawan ko iyo ikhlas baragiah, nan Korun ko mandadak kayo. Tu mah Korun namonyo. Ado awak lah kayo, mak, lupo lah kacang jo kuliknyo, lupo diri, lupo daratan. Ha, ndak takana jo ikra nan tabaco wakatu saisuak. Di awak lah kayo, mamanggak iduik dalam kampuang. Ha, urang kayo ko kadang-kadang udah mamanggak, nah. Kalau nan Karun ko karajonyo mamak jo apak-apak, kekayaannyo nyo pangga-panggaan ka urang kampuang. Masarakaik ko dipasonyo bakarajo, diambiak pajak gadang-gadang. Sainggonyo amak-amak jo apak-apak, satiok saminggu, satu kali dalam saminggu atau satu kali dalam 5 ari, Karun ko pawai mah. Pawai ko mamanggaan aratonyo tu. Barak jo talempong kalilang-kalilang kampuang. Ta, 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 tuntuang, ta, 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 tuntuang, ta, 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 tuntuang, ta, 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 tuntuang. Kalilang-kalilang kampuang tu mah. Mamanggaan ameh, cincin, galang, sagalo macam. Sainggonyo amak-amak banyak urang bansaik nan baibo ati macam ni. Dek Karun, ameh dipanggaan, ilia jo mudiak, awak lah saminggu ndak makan. Akhirnyo, mak, ditegur dek Nabi Musa. "Eh, kawan, jan model tu juo iduik. Kok kayo awak jan mamanggak. Agak lo urang bansaik ka taibo ati, eh. Ah, malawan Karun ko." "Alah Musa, den lo nan ka aja. Aden pitih den nan panggaan, arato den nan panggaan, usah liang." Akhirnyo amak-amak jo apak-apak bacakak jadinyo awak bakawan. Sampai Nabi Musa ko difitnah dek Karun ko, mak. Penyebab Karun ko abih ko. Makonyo fitnah tu, "Al-fitnatu asyaddu minal qatli," kata Al-Quran. Baramulo nan fitnah ko labiah kejam daripado pambunuahan. Dibunuah urang kini mah dipancuang, taputuih kapalo urang ko, wah. Ah, labiah kejam jo mamfitnah pado itu. Ndak kito carito nah, Mak, lah tamaik samanit ko. Iyo, ko awak ngaja tamaik samanit lah. Putuih carito tantang itu, Mak, tingga langik nan kaanam. Barangkek Nabi ngang, pau. Tibo di langik nan katujuah. Di langik nan katujuah, amak-amak jo apak-apak, basuo Nabi Muhammad jo Nabi Ibrahim sadang tasanda di batang kayu. Di ateh langik nan katujuah tu, Mak, ado batang kayu ciek namonyo, namo batunyo Sajaratul Muntaha. Bara gadangnyo, amak-amak jo apak-apak, ndak ado manusia yang mangatahui barapa besarnya Sajaratul Muntaha tu. Daunnyo rindang. Sainggonyo nan daun Sajaratul Muntaha ko, Mak, saluruah umua manusia di sinan talataknyo. Liek ado juo umaik manusia nan ado di ateh dunia, Mak, daun Sajaratul Muntaha tu tatulih namo situ. Cuman nan daun Sajaratul Muntaha ko ado nan ijau, ado nan lah coklat, ado lah mulai manguniang, ado nan lah hitam. Apabilo nyo gugua di tampuaknyo, daun Sajaratul Muntaha ko lansuang ditangkok Jibril, malaikat Izrail. Tau! Ha. Dicaliak, eh. Turun malaikat maut ka parmukaan bumi. Dima ko urang ko sadang tergeletak kini. Kiro ni pati kayu ko mah. Samangok-angok di peti duo. Kalau mati ka tangah tu. Timbau yang naik, Mak. Wah, ka mati kan tu. Ado nan uslu anyah. Ado nan mode kabau ka barabi. Ado nan taluncur-luncur dari tampek tidua ka bawah. Ado nan babukak baju bagai. Ha, nan kato anaknyo, apak-apak ko. Opak, mangucaulah. Kucau! Iyo, kucau kecek. Ruponyo ndak pernah mangucau doh, Pak. Jadi, kucau kecek anak, eh. Kecek mangucaulah, Pak. Kucau. Ha, banyak tu doh, Mamak. Tu makonyo awak mambiasokan zikir kalimah la ilaha illallah. Supayo awak ndak kucau dah kecek awak. Ado urang ka mati, Mak, tapi kain ka kapun. Ado nan minta utang tu sabanta. Oh iyo, utang den. Ma utang, utang, peti, peti, peti. Ado lo mamak buang aia galangnyo, nyo tampuang di tangannyo, nyo lepakan ka dindiang. Bagai macam manusia ko, Mak, wakatu angok ka tabang dari tubuahnyo. Ah, malaikat mauik, iko lah nyo tibo kabake awak. Seandainyo awak kurang aja, Mak, bantuaknyo buruak, suaronyo gadang. Kalau kito taat baibadaik, Mamak jo Apak, bantuaknyo rancak, baunyo sangaik harum. Ah, di siko paralu kaji sakaratul maut. Kalau ndak ado kaji sakaratul maut, dek awak, Mak, kadang-kadang gawa awak di siko. Di nan sadati angok ka pai awak bului, Mak. Ah, ndak nan punyo datang manyapuik, indak mananam datang mancabuik. Narako tampek awak. Ah, Nabi Ibrahim ko di batang kayu tu tasanda. Imbau Nabi, "Woi, Muhammad! Yo, ka kama angkau?" "Ambo ka manamui Allah. Ambo disuruah di Tuhan tu manamuinyo kateh." Ah, kini bitu, wahai Muhammad, sabalun taruih kateh, ah, inyiak maagiah oleh-oleh lo. Oleh-oleh inyiak. Di sarugo nanti ado sawah, ado ladang. Ah, dari dunia bijo ditanaman. Ah, bijo tu nyiak, sawah ladang dalam sarugo tu nan ka ditanam maso iduik di ateh dunia. Ah, pabanyak mambaco iko, wahai Muhammad, dan tolong agiahan ka kabake umaik angkau nanti. Ah, tu nyiak. Dibaconyo lah dek Nabi Ibrahim. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Sangaik mudah dibaco lidah, tapi sangat mambaratkan timbangan. Wahai Muhammad, sawah ladang sangaik luas dalam surga, mangko tanamlah di ateh dunia, baco banyak-banyak olehmu dan oleh umatmu nanti di kampuang di dunia. Jadi, nyi, ah, tu mangkonyo, Mak, awak zikir, ndak lupo awak mambaco itu, eh, nah. Kalau zikir awak tu, ah, takalo mambaco kalimah la ilaha illallah, itu nan awak baco basamo-samo dulu, yo nah. Ha, jadi itu oleh-oleh Nabi Ibrahim agiah, Mak, untuak junjuang kito. Kini, Mak, putuih carito tantang Nabi Ibrahim. Kalau ambo buka lo carito Nabi Ibrahim ko, panjang lo, Mak. Nabi Ibrahim ko, ibu bapak-bapak, inyo ketek mancari Tuhan ko, Mamak, dulu payahnyo. Baa ka payahnyo, Mamak? Ma nan, sia nan tu nan lah tu? Mulonyo matoari, caliak matoari tarang. Tarang luya di matoari ko, ye. Tabik pagi, Ilang patang. Ko nan tu nan lah dah. Ha. Dinantinyo matoari ko pagi kalua mah. Sampai matoari ko lah tangah ari di candinyo, tarangnyo baru, iko nan tu nan lah ni. Sudah tu, Mamak, sampai matoari ko tenggelam, ari lah malam, matoari ko ilang. A nan kato Nabi Ibrahim, "Saya tidak suka kepada sesuatu yang hilang dan lenyap." Ari lah malam, batuka jo bulan. Iko lo tu lah, nak. Ah, tarang dunia ni, ah. Dinanti lo, Mamak, ari ka pagi, nan bulan ilang. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Saya tidak suka dengan barang yang akan lenyap." Ah, takah tu ibu apak, akhianyo baa lai. Ado lo barangkali yang tukang buek matoari jo bulan ko mah. Ah, mangkonyo ibu apak, Allah lah Tuhannyo. Ah, nah, ambo carito lo, Mak, panjang carito. Panjang sangat. Mak kecek Mamalin, panjang sangat. Ah, di sinan baru ibu apak, Nabi Muhammad ko bapisah jo malaikat Jibril. Ala sama'in sama Muhammad, Jibrilu qala lahu takadam. Itu ka tahlil baco tu, Mak. Asawanyo, di atas langit ada langit, di atas langit ada langit, di ateh langik ado langik, di ateh langik nan katujuah, Nabi Ibrahim ado di sinan, malaikat Jibril bakato kabake Nabi Muhammad. A nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, iyo, sainggo ko ambo maanta angkau untuak mi'rajnyo." Untuak ka ateh, ambo ndak bisa maanta angkau lai. Ndak talok dek ambo maanta angkau ka ateh, wahai Muhammad, untuak manamui Allah angkau sorang jo nilai. Nan kato malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, sabalun kito bapisah, ambo caliakan ka angkau ujuik ambo yang asli." Dicaliaklah dek malaikat Jibril ko amak-amak ujuik aslinyo kabake Nabi Muhammad. Kironyo amak-amak ndak tangguang gadang malaikat Jibril ko. Taparanga Nabi Muhammad. Wah. Gadang lai Jibril. Tu ngenek angkau datang ka ambo? Heh. Atulah, wahai Muhammad, ambo ko bisa maubah bantuak ambo baa nan katuju di ambo. Ndak gadang, ndak ngenek, bantuak harimau bagai, bantuak ula bagai, ambo bisa marubah wujuik ambo dengan 1000 wujuik. Muhammad, heh. Ah, hikmahnyo, Mamak, Nabi Muhammad di langik nan katujuah, untuak ka ateh ndak ditemani oleh Jibril. Ikolah ibaraik guru, Mamak, jo murid. Nan Nabi Muhammad adalah murid, nan Jibril adalah guru. Dalam parjalanan Isra, ditemani murid dek guru. Dalam parjalanan Mi'raj manampuah langik nan tujuah pangkaik, dikawani dek guru. Baa mukasuiknyo, amak-amak? Untuak mamparkenalkan Allah kabake anak murid, iyo guru yang mambaritahu mamak jo apak-apak. Diajaan kaji dek guru, ditunjuakan jalan dek guru. Ako mode ko ha, mode ko ha, mode ko ha. Tapi untuak manamui Allah tu, mak, mancari raso jo Allah tu, iyo surang-surang baleh. Iyo ndak jo guru awak tu, mak. Oh, modenyo gulo manih, mak. Baa nan manih gulo ko, Buya? Iyo, manih. Baa nan manih tu, Buya? Ambiaklah gulo tu, masuakan ka dalam aia. Ha, campua jo teh. Tambah aia angek tu minum. Taraso manih tu, ndak? Ah, takah tu lo lah, Mak, marasokan awak batuhan kapado Allah. Baa rasonyo kito jo Allah tu, Mak? Memang kito mancari raso sorang. Nan guru sakadar mamantang jalan, apa batang, apa bakaji untuak mancari raso jo Allah kito masiang-masiang. Untuak mancari Allah tu ndak pai jo guru lo doh, Mak. Atau Nabi Muhammad untuak manamui Allah ndak kato lai, Jibril ndak sato lai. Akhirnyo, mama jo papa, diguluang Nabi Muhammad ko di awan yang amat putiah. Jaraniah sangaik jaraniah, elang gumilang sangaik gumilang. Diguluang ka ateh bak junjuang kito ko di awan yang amat putiah. Dilewatinyo rafraf, dilewatinyo mustawa, dilewatinyo luah, dilewatinyo kalam, sampai wapak di tiang aras. Di tiang aras Nabi Muhammad tatagun tibo di situ. Baa mangko tatagun? Tatagun tupai dek malopek, dek karano kayu nan babuku. Karano seorang pemuda yang tenggelam di tiang aras, amak-amak jo apak-apak. Tamanuang Nabi. Seorang pemuda di tiang aras tenggelamnyo. Sedangkan Nabi sajo di langik nan katujuah tingginyo. Nan kini pemuda sadang tenggelam di tiang aras. Ditamuilah pemuda ko dek Nabi. "Wahai pemuda, yo, siapakah anda? Rasulkah anda? Nabikah anda? Buyakah anda? Ustazkah buya? Atau anda wali Allah?" "Tidak, wahai Nabi Muhammad. Ambo bukan seorang wali. Ambo bukan seorang nabi. Ambo bukan seorang rasul. Ambo bukan seorang buya. Ambo bukan seorang syekh, tapi hanyo pemuda biasa." "Tu baa mangko tibo angkau di siko ko, wahai pemuda? Labiah tinggi lo pado para malaikat lai. A amal ibadah nan bakarajoan samaso iduik di dunia?" Dijawab dek pemuda tu, "Wahai Nabi Muhammad, ambo samaso iduik di ateh dunia, tigo parakaro yang ndak pernah ambo tinggalkan. Ibadah ambo, amalan ambo, hanyo tigo parkaranyo, wahai junjuangan." "A tu nan tigo tu, wahai pemuda?" "Nan partamo, wahai Nabi Muhammad, ambo tasangkuik hati musajik. Patang, pagi, siang jo malam, pangana ambo ka musajik je. Ndak lamak kalau ndak musajik doh, junjuangan. Iktikaf, baca Quran, solat berjamaah, sanang bana ati ka musajik. Kalau ndak pai ka musajik, ndak lamak parasaan ambo doh." Ako nan partamo, amak-amak jo apak-apak. Dipengenlah awak labiah tinggi awak pado para nabi. Ayo sangkuiklah ati kito ka musajik. Amak-amak lai tasangkuik ati ka musajik? Ah? Ai, alhamdulillah. Yang nomor dua, wahai junjuangan. Yang nomor dua, lidah ambo basah manyabuik namo Allah. Lidah ambo bajikia nyo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Iyo, basah lidah ambo dalam bazikia. Awak lidah awak basah bacuik buntang. Maopek manyarando, tataruang pu kaki jalan kuciang. Tarambau di pamatang, ampek. Manyumpah isi paruiknyo. Lidahnyo kadok mamaco sumpahan. Ako dapek awak satakat tu lo. Enak. Subhanallah, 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 subhanallah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ado ampek kalimah yang paling dicintai Allah, Mak. Apabilo awak baco kalimah nan ampek tu, berbunga-bunga hati Allah. Mak. Oh, Mak. Ado ampek bacaan yang paling dicintai Allah. Yang partamo, subhanallah. Yang kaduo, alhamdulillah. Nan katigo, Allahu Akbar. Nan kaampek, la ilaha illallah. Apabilo awak baco nan ampek tu, Mak, sanang ati tu nan lah. Ni babungo ati den di sipiak tu, eh. Nyo baco subhanallah, langik ati den. Jadi, mamak, mancari angek ati tunang lah ko paralu juo, jan angek ati laki jo nan cari. Ko nyo baa nan ka angek ati lakinyo, cari, baa nan ka angek ati bini, eh. Baa nan ka angek ati anak, eh. Tapi nan angek ati Allah ndak pernah awak cari. Ah, murahnyo, ampek macam ko baco-baco jo lah cari. Iyo, Mak? Lai kito baco tu? Lai, alhamdulillah. Yang nomor tigo, wahai junjungan, karajo ambo di ateh dunia, ambo sangaik patuh dan taat kepada ibu dan bapak. Ambo manyanangan ati urang tuo ambo. Ibuku, ayahku, aku senangkan hatinya, aku gembirakan jiwanya, aku bikin ibuku tersenyum, ayah bundaku gembira karena aku. Aku sananganlah hati urang gaek ambo, nan kato urang mudo. Kini mamak jo papa, anak-anak kan banyak yang melukai hati ibu, yo tak? Baik mato induaknyo nan ka mancoro, itu kajonyo banyak. Disuruah sumbayang, eh, pamaleh, disuruah puaso, paruik lapa. Disuruah sakolah, nyo pai manonton parabala. Disuruah mangaji, nyo pai manonton TV. Itulah anak-anak kini namonyo, mamak jo papa. Induaknyo nyo lukai atinyo, nyo kaluarkan air mata ibundanyo. Padohal induak awak ko, Mak, ndak ka tabaleh jasonyo di awak tu. Al jannatu tahta aqdami ummahat, kecek Nabi. Baramulo nan sarugo tu di bawah telapak kaki ibumu. Di bawah telapak kaki induak awak sarugo tu latak. Tapi awak kadang-kadang ka mancari api jo muncuang ka induak. Mantang ko awak kayo, pitih banyak, arato sambuah, muncuang tadorong ka induak awak. Awak anggap remeh induak awak, mamak jo papa. Mangko narako lah tampeknyo urang nan durako ka ibu dan bapaknyo. Dalam sabuah hadis, mamak jo papa, aqul walidain. Urang yang durako kapado induak bapaknyo, mangko inyo masuak narako jahanam. Kok ka mambaleh jaso ka induak awak, Mak, ndak takawo dek awak tu. Mak. Oh, Mak. Awak pengen mambaleh jaso. Mak. Yo, Piak. Dek ambo pengen mambaleh jaso Amak. Jadi ndak baa doh. Tapi ndak pitih ambo agiah ka Amak doh. Tu nyo. Ah, naiak Amak ka Barumbok. Ambo anta Amak ka Makkah. Ndak jo pesawat ambo anta doh, tapi jo bidang baun nan duo. Ah, barakali mak awak anta ibu awak ka Makkah naiak haji. Dibawo awak ko Allah Ta'ala. Awak sandangnyo ka nagari Makkah dari nagari Guguak ko. 70.000 pulang, 70.000 kali. 70.000 kali mak antaro Makkah nagari Guguak awak maanta. Alun tabaleh satitiak darah wakatunyo malahian awak. Cubo bayang, Mak. Alun taganti satitiak darah lai wakatunyo malahirkan kito. Padahal bara banyaknyo ibu apak darah surang ibu yang kalua katiko malahirkan buah hati badan jantuang. Mamakia surang ibu marasaki mamak jo apak-apak. Indak tabayang dinyo angoknyo nan ka pai. Indak takana dinyo liang lahat bagai doh. Tapi a nan tabayang, masaki doh, ada. Tapi a nan tabayang dek awak, a nan kito kana-kana, baa anak awak tu kalua dengan salamat. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Angkonyo ko iduik jo amak awak sanang atinyo. Hantarkan hari tua ibumu dengan kasih sayang. Di hari tuonyo tingga sarimai iduik lai, Mak, kito sanangan atinyo. Kok dapek jan jadi budak jo amak awak tu. Kok kadang-kadang amak-amak kan tu marantaunyo anu mudo-mudo, weh. Marantau ka Jawa sudah balaki. Nyo laki mah, marantau Jawa. Ah, kironyo manganduang. Ah, lahia anak, telepon amak, "Mak, Mak, kanduang awak lah 8 bulan, ah. Iyo ka Jakarta jo amak ni." Jadi, untuak ka mangamai anaknyo, induak ka Jakarta. Abih ko anak kalua, darah nan ka disasah. Sagalo macam nan ka dibarasiahan, lah pueh induak awak kali itu, wakatunyo baranak salapan dulu. Kini nyo punyo cucu tu lo darita nan ka nyo pikua baliak. Ah, jadi amak-amak jo apak-apak ndak paralu bantuak itu. Aku banyak ko. Anak uda ni takah tu lo. Ha, piak, piak, piak. Telepon amak kau lah. Awak manggaleh baa ka awak. Toko salapan ko, ha. Ataupun, Mak, bara ongkoh ka bayia, nah. Ha, iyolah, kinyo batelepon jo induak untuak ka Jakarta, ka Pakanbaru bagai. Bara banyak jamaah ko, Mak? Kama si anu tu, Mak? Nyo ka Pakanbaru, ya. Manga tu? Ah, minantu ka malahian, anak ka malahian, alah, alah. Lah puo induak awak itu karajonyo itu lo baliak bakecek-kecek. Ha? Oh, ibo di anak, eh. Yo, kok awak ibo di anak, awak pai sorang tu lain lo pasalnyo tu. Nan bedonyo kan bataleponan. Mak, deh, ka Jakarta jo amaknyo, manga tu pian, yo, awak poi lah piang-piang. Eh. Jadi, mamak jo apak tu lah maneso induak jo awak bakapanjangannyo. Ah, yo, ko dapek jan bantu itu. Kalau ikhlas do induak malong tu ka baa lai. Ai, sayang ka anak. Ah, yo lah, mudah-mudahan ndak jadi baban doso dah, Mak. Nah, bedonyo kan iyo budak dek awak, indak? Ah, dianggap induak tu budak dek awak. Ah, tu babayo adonyo. Jadi, nan induak, kalau kasih induak, Mak, bara panjang, eh? Sapanjang jalan. Kasih ayah? Ah? Ah, sayang induak ka anak sapanjang jalan. Sayang anak ka induak sapanjang pinggalan. Yo, anak mama, salapan awak baradiak kakak, salamaik di induak awak tu. 12 bagai baradiak kakak, salamaik di induak sorang. Katiko induaknyo sakik sorang, 12 di kakak, ndak salamaik nak induak sorang. Cubo bayangkan, mak batua tu. 12 di kakak tu, ah, induak sorang mangamai tu, ah. Ka sawah tari juo, ka ladang tari juo, manggaleh tari juo. Ado karambia diangkuik ka Padang Panjang, ado pisang bagai. Tibo Padang Panjang mancangkok duduak supayo ndak dibali urang. Ah, salapan anak tu, ah, nan digadangannyo. Salamaik sado, eh. Katiko induak lah sakik talanta di rumah, Mak. Salapan urang nyo baradiak kakak, malahan ndak takamai induak sorang dinyo tu. Ah, mangecekan, eh, ado yang karajo lah. Oh, sawah alun bapangkua lai, lado sadang masiangi lai. Saribu alasan bagi sang anak ibu apak katiko inyo untuak ka marawat induaknyo. Padohal, tu lah alun ka taganti dek awak, nah. Tu mangkonyo lagu Keramat Rhoma Irama mah. Wahai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah wanita satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Doanyo dikabulkan Allah, kutuaknyo jadi kenyataan. Kalau urang sisuak manyumpah anaknyo, mak, lansuang balaku sakali. Tu ado di Gunuang Bunsu, mak. Kampuang induak bako dek ambo. Nan bako ambo kan urang Tambangan. Nan induak bako ambo urang Gunuang Bunsu. Ha, nan induak ambo urang Kanang Ampek. Ha, tu kan riwayat iduik nak. Ha, ya ambo masih rangak lah maningga ni. Nah, tu urang ndak tahu tu, mak. Ha, nan bako ayah ambo Gunuang Bunsu. Ha, di Gunuang Bunsu tu lah ado Guo Tarusan namonyo. Guo Tarusan tu manuruik sejarah yang ambo dapek dari urang tuo-tuo, rumah batingkek duo dulu, mak. Jadi, rumah batingkek duo urang kayo malindak yang punyo. Jadi, awak baminantu. Dalam kesibukan baalek, ado nan mangukua karambia, ado nan mangaliang lado, ado nan manyusun palaminan. Bagai macam lah karajo urang dalam rumah tu. Jadi, antah baa ko lah wakatu itu, mak, dek sibuk bakarajo, induak ndak takami. Sahinggonyo induak ko lah babuati. Deh, kalian lai. Baru alek, barunyo aden lah tabaian dek kalian. Kukunun kalian lah barangkek dari rumah ko. Lah tabang ka Jakarta, lah lapeh ka Batam, lah taruih ka Pakanbaru. Mungkin ndak ka takana aden dek kalian lai lah. Dek saking ibo ati surang ibu yang punyo umah ko, an nan kecek. Mode ko bana kalian dek asiak bakarajo ndak tantu den dek kalian lai lah. Ka jadi batulah kalian sadonyo, saisi rumah ko jo rumah-rumah. Akhirnyo, Mak, jadi batu sadoalahnyo. Urang nan di ateh rumah tu, saluruah yang ado di ateh rumah tu jadi batu sadoalahnyo. A nan indak jadi batunyo, Mak, ciek Al-Quran. Ado nan basuntiang. Basuntiang nan daro pulai. Batu tu. Ha, ado nan sadang mangiliang lado, jadi batu tu. Oh, tamasuak urang alek, Mak, nan tibo ka rumah tu jadi batu sadoalahnyo. Ha, tu sumpah urang sasuak, Mak. Ha, tu, mangko barubah rumah batingkek duo jadi batu saisi rumah tu, Mak, dek ulah saurang anak yang mangabaikan urang tuonyo dalam kasibukan alek. Bara ka babayo kalau di dalam nurek induak ko, ah. Awak kadang-kadang indak deh. Balupo je induaknyo. Masih. Masih ado. Nah, cuma kalau urang pai wisata ka situ, kadang-kadang urang pengen lah mancaliak ka dalam, yo nah. Kalau bacaliak-caliak buntang awak, dalamnyo tatutuik pintu. Ha, tingga dalam mati je sinanyo lai. Ha, tu nan guo tarusan tu, Mamak. Banyak urang dulu tu ka situ pai wisata. Di tapi batang aia tu. Ha, dalam guo tu, Mak, ado ko, apo? Oh, barupo bantuak-bantuak kolam bantuaknyo. Banyak ikan, banyak ikan di situ. Pernah lah urang pai wisata ka situ, Mamak jo Apak, dia mancari ikan banyak tu, eh. Iyo. Ha, dipanciang, eh. Kironyo dimakan dah yo umpan ko di ikan nan banyak ko. Diinjek nangka ko, satibonyo lapeh di aia jadi daun, eh. Ha, ikan tadi. Ikan. Kalua aia tu, kalua daun je, eh. Oh, oh. Dulang lah mapeh liak. Iyo. Dimakan lo umpan ko, Mamak, ditakah ko, tibo di lua jadi daun. Ha, takah tu. Sangaik banyak ikan, bakapirek ikan dalam lubuak kecek tu. Ha, tu kiramainyo, Mak, guo tarusan tu. Cuman kini batunyo batu iduik, ndak batu mati doh. Jadi kalau batu iduik ko nyo makin lamo kan makin gadang. Makin lamo nyo makin gadang. Kadang nan kuciang ge ndak nampak bantuak kuciang bana lai. Kalau sekitar 20 tahun yang sudah kejadian tu, jaleh-jaleh sadoalahnyo, nan kuciang, nan urang sadang basuntiang, urang nan sadang mamukua karambia, nan sadang manyusun-nyusun galeh, mancuci-cuci piriang, ha, tu memang jadi batu sadoalahnyo. Lain ado di situ jadi batu sadoalahnyo. Ha, tu, lain ado ni situ, mah indak jadi batu Qurannyo. Quran ciek dek benda jadi batunyo. Ha, tu lah sujarahnyo. Dek seorang ibu baibo ati. Ha? Tapi amak tu mah, sampai kini amak tu iduik. Ah, namonyo Inyiak Laweh Talingo. Ah, dek ka laweh talingonyo mah, malam untuak salimuik, siang untuak tikuluak. Tapi nyo ndak di alam kito lai doh, lah di alam gaib. Ah, tu bagi-bagi urang yang tabuka-buka kasaf, tu bisa batamu jo baliau. Alun mati bagini tu lah. Tetap nyo penghuni guo tarusan. Ha, tu nan urang gaek tu, nan punyo rumah batingkek tu. Ah, talingo laweh. Banamonyo Inyiak Laweh Talingo. Ha, tu mah, kok malam tu salimuik nyo talingo, eh. Ah, kok siang tu tikuluak dinyo ka kapalonyo. Ah, tu mah, mak. Nyo ndak mati dah. Jadi, nan tukang sumpah tu, ndak inyo lo ubah di batu doh. Banyak urang manyumpah-nyumpah anaknyo, nan jadi batu lah kau, jadi inyak lah kau, nan inyo ndak ubah batu doh. Ha, Malin Kundang contoh tu. Mati lo nyo jadi batu mak-mak jo bapak. Durako ka induaknyo baru tu. Jadi lah banyak carito sabananyo urang mularek dek durako ka induak. Cuman manusia ko pakak sampai kini nyo durako jo ka induaknyo ni. Ha, picayolah mak-mak jo apak-apak, akan ado masalah akan datang ka diri awak, seandainyo talukai ati induak awak dek awak. Cayolah, lamo jo lambek. Indak kini indak malah 2 tahun ka muko. Indak 2 tahun ka muko, indak malah 10 tahun bagai. Indak 10 tahun, indak nanti malah. Ka kalau ka mati di IG ni tu lah nan barayo sini. Ako lai mati nan baa tu. Nan bedonyo awak di IG panyakik yang berbahaya. Stroke lah namonyo, iko lah namonyo, jantuang lah namonyo. Ah, tu mamak jo bapak. Jadi kalau kito renungi, ndak talok ka awak malukai ati induak awak tu. Ha, kini banyak urang takatu mak sangaik tadorong muncuang ka induaknyo. Ambo paliang banyak tadanga dek ambo kawan-kawan tu. Bantuak adiaknyo dinyo induak. Bahkan bantuak budak dinyo induaknyo tu. Padohal induak tu lah ndak ado tandiangnyo lai tu dah. Ko Malaysia tu bantuak. Ni ka baru awak. Antah ka Makkah 75 kali, alun taganti siti tarah. Maka gare. Yo, Mak. Oh, Mak. Yo. Yo, ado induak awak lai. Satangah lai, satangah indak. Ah, lai mah ado induak lai. Tapi nyo tetap mancari amak tu. Lah mati nah, satiok patang Kamih, nyo turun ka parmukaan bumi, Mak. Nyo duduak di puncak tu, ah. Nyo onte-onte kakinyo model ko, ah. Dicaliaknyo anak cucunyo sabalik. Hoi, kalian! Tapi ndak tadanga dek awak doh. Ariaknyo ndak tangguang kareh, tapi ndak tadanga dek awak doh. Hoi, kalian! Lai takana den dek kalian. Durian den di balak batang aia tu jatuah 300 samalam. Lai takana masarakaik untuak den. Sawah den nan sinan babuek, sajakaik pulang padian. Lai takana dek kalian untuak manyarahkan untuak den. Ha, lai indak kan? Awak sungkannyo surang paninggalan induak apak awak, bana kamu larek duit dia. Ha, tu namonyo, Mak, disumpah aruah tu. Kalau disumpah aruah tu lah abih main awak mamak jo bapak. Takah salasai duit awak adonyo. Ah, mangkonyo paninggalan urang tuo tu, awak sisihkan sabagian, diserahkan ka musajik. Diserahkan ka urang-urang bansaik, dinian pahalonyo untuak almarhum, almarhumah, ayanda, ibunda awak, nenek awak, supayo awak jan disumpahnyo. Iyo, Mak? Tapi urang manusia tu lah kanai sumpah aruah tu. Takati tu, yo. Iyolah. Kaki lah maleo sabalah. Muncuang lah kincong ka kida, pangana lah ilang, ilang tunggua. Ha, tu lah kanai sumpah aruah paja. Tasabuik urang kampuang tu mamak jo bapak. Ha, tu mangkonyo, sangenek jadi indak paralu banyak tu. Satiok pulang padi disisihkan. Karena urang nan manyancang latiah, manaruko manarawang. Kalau ndak ado inyo mah, ndak basawah awak kini ni. Iyo ndak? Barek karajo urang saisuak tu mamak, batu gadang nan dibaliaknyo, urek gadang nan diputuihnyo. Awak kini tingga mambuek sajo lai. Kito baliak ka pokok kaji. Jadi, mamak, tu lah tigo karajo urang tadi, partamo tasangkuik ati ka musajik, nan kaduo basah lidah manyabuik namo Allah, nan katigo manyanangkan hati ibu dan bapak. Tingga tiang aras. Ta. Tibo di Hadratis Qudusiah. Di sinan amak-amak jo apak-apak Nabi Muhammad duduak basimpuah. Diimpik kaki kida jo kaki suok amak-amak jo apak-apak, ikua tampeh kabake lantai. Sudah tu amak-amak, jari junjuangan kito ko limo. Lansuang amak-amak jo apak-apak nan limo ko dikatuihkan ciek-ciek. Dikatuihkan kalingkiang ciek tu. Sudah tu dikatuihan jari manih. Sudah dikatuihan jari panjang, tingga duo dek amak-amak jo apak-apak. Aponyo? Hanyo nan tigo dicampakan dek Nabi amak-amak jo apak-apak. Nan partamo kalingkiang, tubuah nan kasa. Dicampakan tubuah nan kasa, karano tubuah nan kasa ko nan iko dek ibu apak nan ka manyambah Allah. Lalu dicampakan ciek lai, yaitunyo sumangaik. Sumangaik indak lo sato ibu apak untuak ka manyambah Allah doh. Satua lai, dicampak lo ciek lai ibu apak, yaitunyo tubuah nan aluih. Atau Muhammad namonyo, nyawa namonyo, dilipek pulo di junjuangan kito mak, tingga duo lai. Ma nyo nan duo? Nan partamo si ujub am, nan kaduo si ujub muhad. Apo yang dikatokan ujub am? Yaitu sipaik Allah nan tujuah. Ma nyo nan tujuah? Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Iko yang manyambah Allah. Ma nyo nan si ujub muhad? Yaitunyo zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un, tiada seumpamanya Allah sesuatu juo. Yang manyambah zat adalah sifatnyo sendiri. Di mano ado sifat, di sinan ado zatnyo. Di mano ado zat, di sinan ado sifatnyo. Antaro zat dengan sifat, samiang indak ka bapisah, sangenek indak ka bageser. Inyo ciek mamak jo apak-apak, mangkonyo dikatuikkan antaro si ujub am dengan ujub muhad, tunjuak jo ampu mamak di takah ko nah. Ha, baru basatunyo antaro sifat dengan zat. Ha, di lamo dek ko mamak, baru Nabi mambaco, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Atau mamak jo apak-apak, partamo Nabi yang mangecekan, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Lansuang dijawab dek Allah sakali. Ah, jawaban Allah. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya Allah, ya Tuhan, ambo Angkau panggia, ambo lah tibo di siko. Jauah lah ambo jalan, ampia lah ambo turuik, sagalo macam gangguan dan rintangan lah ambo tampuah kasadoalahnyo. Kini ambo bersimpuh di hadapan-Mu, ya Allah. Dijawab dek Allah, "Assalamu alaika, selamat untukmu, wahai Muhammad, karano angkau ambo imbau lah tibo, angkau ambo panggia lah datang, lah duduak di hadapan ambo. Selamat untuk angkau." Tamanuang Nabi ko mamak jo apak-apak. Tu nan Allah lah mangecekan ka awak, salamat untuak awak. Takana dek Nabi mah umaik nan saliah, umaik nan taat, mamak padang lapai, rajin baibadaik. Amak-amak patih kayu, walaupun sibuk mancari dunia, nyo rajin juo ka surau. Takana dek Nabi umaik nan bantuak itu. Ha, dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Salamaik juga, ya Allah, untuk hamba-hamba Angkau yang soleh-soleh. Baru Nabi mangucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Mangarik tunjuak Nabi mak katiko manyabuik, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ah, sudah tu, mak, nan kato Allah kabake Nabi, "Wahai Muhammad." "Iyo, ya Allah." "Kini angkau lah tibo di siko. A kandak, a pintak, a keinginan?" "Ndak ado doh tu nan lah. A nan ka mamintak lai? Lah abih sado eh. Kok Khalilullah lah angkau agiahan kabake Nabi Ibrahim. Oh, kok Kalamullah lah angkau agiahan kabake Nabi Musa. Safiullah lah angkau agiahkan kabake Nabi Nuh. A lai, lah angkau agiahkan sadonyo ka nan lain, ndak ado ka mamintak lai lah." Nan kato Allah, "Wahai Muhammad, kalau angkau tidak meminta, tapi ambo ingin ka managiah." Ha. Kuancak ai, mak. Jadi, kalau ndak mamintak, awak diagiah tu nan lah. A nan kato Allah, "Wahai Muhammad, ambo ka managiah ka angkau, yaitunyo gala Habibullah." Artinya, kekasih Allah. Baa mukasuiknyo Muhammad? Di ma namo ambo, di sinan angkau ado. Di ma namo ambo disabuik dek urang, angkau ado di dalamnyo. Bara banyak urang mandoa di muko dunia, kalau ndak ado angkau di dalamnyo, ambo tulak matah doanyo tu. Ah, tu santiangnyo Nabi awak. "Wahai Muhammad," "Iyo tu nan lah." Lalaki gala mah Habibullah, artinya kekasih Allah. Tu mangkonyo mak tulisan di ma-ma jo, kalau di Nisuo Allahu, kalau nan di Kidah Muhammad. Di dalam sarugo nan takatu mah jo apak-apak, jan di ateh dunia lai. Dalam sarugo tonggak-tonggak macu ka dalam sarugo tu, mak, doa kalau sabalah kanan Allahu, sabalah kida tu Muhammad. Baserak tu Muhammad jo apak-apak dalam sarugo tu. Ah, nan kato Allah, "Wahai Muhammad, yo, ado oleh-oleh ambo agiah ciek lai." Ah, tu tunalah. Ambo kalau umpamonyo paragiah, ambo tarimo jo nyeh. Bakato urang kampuang namo, ko ndak tatampuang jo tapak tangan, bumi jo langik ditadahkan. Wahai Muhammad, wah, ambo agiah untuak angkau dan umaik angkau. Ah, tu tunalah. Iyolah sumbayang 50 kali sahari samalam. Nabi ko paragiah tunalah nyo tarimo nyo. 50 kali sahari samalam dikabek sop di sanang awak ni. Muko awak lai tunalah. Dih. Lah disandang mamak sumbayang saujuik gadang. 50 sahari samalam. Diang Nabi mangkuik. Taiko bau sabalah. 50 kali mah. Ha, turun Nabi Muhammad di Hadratil Qudusiyah. Lewat raf-raf, tibo di langik nan katujuah. Taruih ka bawah mah. Tibo di langik nan kaanam, tatagun tibo di situ. Ditanyo dek Nabi Musa. Nah. Oi, Babai, yo. Lah, jo liek teh. Alah, Pak. Alo lagi tu lah. Duo. Oh, gadang Muhammad, eh. Duo lagi tu lah. Ah, nan duo tu, eh, Muhammad. Yang partamo, gala ambo, Pak, diagiah dek Allah Habibullah. Iyo santiang Muhammad. Kalah den diang. Ah, den kalah mula dapek kalah di den diang. Wah, Habibullah. Hebat namo den mah. Tu alai nyak. Alai Pak. Saki lagi tatimo je nyo. Itu lo nan takana tu lah tu ambo pacik manarimo je nyo. Hebat kau pado Muhammad. Tu alai jalai. Nan saujuik tu. Iyo, Pak. Ngorang, ah. Eh, biang mangkuik awak tu. Eh, biang. Ah, tu. Sumbayang Pak nyiak 50 kali sahari samalam. 50 kali? Wayoi, barek tu, Mamuai. Kalau 50 kali sumbayang sahari samalam, barek tu. Bilo umang ka sawah tu. Masak gai agiah baco tu. Pian gai. Ah, ndak mungkin tu. Baliak ka dia. Mintak kurang ka Allah. Baliak tu mah. Nabi Muhammad ko patuih. Jadilah nyiak, koyo baliak kecek nyiak di malam. Ah, baliak, ngeng, tak, tibo di Hadratil Qudusiyah. Ah, baliak ko, wahai Muhammad. Nan kato Allah. Nan kato Pak Musa, "Ya wahai Allah, nan sumbayang ko barek bana. Kuranglah tu nan lah." Jadi, dikurang dek Allah, mak, bara dikurang dek Allah limo. Bara tingga lai? Ampek limo, dikabek, dibuhon mati, mak, diengkuik dek kawa baliak. Sandanglah kawa. Tibo di langik kaanam, Nabi Musa ko nyinyia yo. Sasuai galanyo Kalamullah. Atu artinyo Kalamullah tu bakato-kato dengan Allah, kalam-kalam, kata-kata. Jadi, nggak nyinyia sini. Eh, Muhammad, yo. Lah bara kurang tu nan lah. Limo nyo nyiak. Limo. Barek tu mah. Berarti tingga ampek limo, eh. Ampek limo barek tu mah Muhammad. Sedangkan umaik ambo jo gadang-gadang, kuaik-kuaik. Sakali sumbayang sahari banyak nan pirai. Umaik angko ngenek-ngenek, nyo ampek limo lo kalau sumbayang. Banyak nan ka pirai sumbayang tu mah. Ndak mungkin tu doh, wahai Muhammad. Baliak jo lah kateh baliak. Mintak usai, mintak kurang jo Allah. Nabi ko patuahnyo, Pak, jadi. Eng, tau. Ya Allah, ya Tuhan. Dek kato Pak Musa barek jo baru. Kurang tu lah. Dah, kurang limo. Main lai. 40. Ah, satiok Nabi turun di langik kaanam, ditanyo dek Nabi Musa. Sainggonyo Nabi Muhammad ko mah pulang baliak antaro langik nan kaanam jo Hadratil Qudusiyah sambilan kali. Ah, 50 dikurangi sambilan limo kali, bara tingga lai? Tibo di langik nan kaanam, "Wahai Muhammad, bara tingga lai?" Limo lai nyo. Limo tu barek juo, Muhammad. Limo tu barek juo tu. Indak takawa di umaik angkau tu. Umaik ambo kadang-kadang bakecek tadi mah. Kadang-kadang kuaik-kuaik sakali sumbayang sahari samalam, banyak nan perai. Umaik angkau pendek-pendek nyo, ngenek-ngenek nyo. Umua singkek-singkek lo. Ah, limo tu sumbayang sahari samalam, banyak nan perai mah. Ndak picayo angkau, caliaklah kok ndak banyak. Banyak nan indak sumbayang daripado nan sumbayang. Apo baliaklah kato Allah, baliak minta kurangilah. Ah, nan kato Nabi Muhammad, "Dek nyiak, Pak Musa, teh malu ambo lai. Limo buah ko kalau baliak jo ambo kateh, tu nan lah ko mangurangkan mainnyo limo-limo je nyo. Kalau babaliak ambo kateh tu buluih lai. Tuan tu ambo jo umaik ambo oleh-oleh tando asrah damai lai. Kini bitu sudah nyiak, Pak. Nan limo ko yang ambo angkuinyo ka bawah nyo. Kok ndak talok di umaik ambo mangarajoan, baranti di umaik ambo lai. Ndak paralu jadi umaik ambo lah." Oh, bangih lo Nabi Muhammad ko lai. Jadi kalau ndak takawa mangarajoan nan limo ko sahari samalam, baranti di umaik den. Ndak paralu jadi umaik den dah, kecek Nabi Muhammad. Ha, bara banyaknyo umaik manusia ko mamak nan indak takawa sumbayang limo kali samalam. Memang batua pandapek Nabi Musa nyo, banyak nan ka perai bisuak mah, wahai Muhammad. Nan limo tu banyak nan indak takawa. Bialah, Pak. Nan kini nan limo ko baa ka baa ambo angkuik ka bawah. Oleh-oleh ambo untuak umaik ambo, ambo bawa ka bawah. Ha, ka suko ati angkau lah, Muhammad. Karano ati angkau tu baa lai, bawalah. Turunlah Nabi dari langik nan kaanam, turun ka langik nan kalimo. Dari langik nan kalimo, turun ka langik nan kaampek, lapeh nan katigo, taruih ka langik nan kaduo, taruih langik nan kapatamo. Tibo di langik nan patamo, Nabi Muhammad disonsong dek burak yang sangaik kancang larinyo. Pueh manunjun, wahai, pueh maninggi, wahai mangada, wahai mana, wahai manyisiak-nyisiak awan, tajun lansuang ka kota Makkah. Tibo Nabi Muhammad di Masjid Makkah, ari lah pukua 5, tasanda junjuangan kito di tonggak macu Musajik Makkah. Lah tamaik Asra Mi'raj. Alhamdulillah. Lah tigo kali kito batamu amak-amak jo apak-apak. 3 jam, 2 jam, awak mambaco carito Asra Mi'raj. Sajak di pangka sampai ka ujuang, ndak ado nan kito tingga doh. Walaupun awak takantua-kantua, walaupun awak takulai-kulai, walaupun awak talatih-latih, namun caritonyo kito tamaian pado malam kini, supayo ndak barakaik carito Asra Mi'raj ko, amak-amak jo apak-apak. Dari awal kito maikuti caritonyo sampai pado malam kini, kito katam dengan doa, dengan harapan rahmat daripado Allah, syafaat daripado Nabi, barakaik daripado guru. Itu nan kito cari pado malam kini. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Toha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi syaikhina wa ustazina minal masyriq ila maghribiha. Sayyidina, Al-Fatihah. Summa ila arwahi minal anbiya'i wal mursalin, wa ali kulli minhum wa ashabihim ajma'in. Sayyidina, Al-Fatihah. Summa ila arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, fil barri wal bahri kullihim ajma'in. Wa ala hadzihin niyah, sayyidina, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا ذا الجلال والإكرام. وسلم على كل صحابة رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله، وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وكل عملنا وكل عبادتنا وكل حاجاتنا وكل نياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم طول عمورنا يا الله على طاعتك، ووسع رزقنا يا الله على الحلال، وارفع معيشتنا يا الله في اللوح المحفوظ برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا شاكرا، واجعلنا صبورا، واجعلنا في أعيننا صغيرا، وفي أعيننا كبيرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات في البر والبحر يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب الدنيا، وقنا عذاب القبور، وقنا عذاب المحشر، وقنا عذاب الجهنم. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصادقين. اللهم ألحقنا بالشهداء وبالعلماء وبالأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين. آمين يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولسيدنا وسيدنا الفاتحة. Amin, amin, ya Allah, amin, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Mujibas Sa'ilin, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, pado malam kini barakhir sudah pangajian kito Asra dan Mi'raj. Salamo pangajian ambo sajak di awal sampai kini, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, indak malatakkan suatu pado tampeknyo, tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Baa amak-amak jo apak-apak, lai maaf, Bapak? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.